bwatese mitandao yekerero buna X, Facebook, Instagram, YouTube na boigo TikTok. Ensoko TV, uboroso bw'omugusi. Ensengongo ibere. Kera etageka na kera ensa amangana mayani go agwateka. Nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayarabega gwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi. Erietariane Linet Nyambane. Omuchomo neno Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV, uboroso bw'omugusi. Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ono omwancho omurigereria ayabune mututire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia ogi Ensoko TV. Ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikeranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliye chimamosi igochakera egetone gikinze sano naisato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ebwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori And he's awarded a penalty. Onye kubwatira iboryo obosemia gosekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucho monene o Nairobi. Ensoko TV, uboroso bw'omugusi. Mwancho murigeria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako ao akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gi Ensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bw'omucho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Eye n'Ensoko TV, uboroso bw'omugusi. Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho omurgeri Ensoko TV ntabe tokoretera amangana magia buna twateka kurwa igaiga miyo bagatagati bw'omuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne Ensoko TV uboroso bw'omugusi. Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaitu yobonchuria 0788666662.
mwanchi murigereria ntobe tugwikirana ase chichiro ase tokumurikira ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amaguri y'ebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igotoska tonyegera gende gotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eriane Kerubo Frida. Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukomanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano. Mugusi omwancho murigereri nigaruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi yagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene orwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Ensoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Eye ne Ensoko TV oboroso bumugusi. Wia kegimo mwancho murigereri bw'Ensoko TV lituko neliati kirimo kitariki ni sano isatu mutinyo kianda mwaka bw'ekiri 2025 nabono twachakire Dayano muroberi bw'Ensoko bwakire na nigo kire kitaika 10 gose kitaika kianda kuruchinsa 12 kya chagete bono mambia Dayana ngaki weekend yawe yalinge mbia yalinga actually no twalinga twensi mere mutwa rero notora kakitingana na bantu choita barigiri banchito meli kwanza tigana kwaninga no gusaba kwaninga andosia sore hano kwegena kwaninga andosia sore kwa bokire na kubwate kibago imeyomoroberito Ensoko bwakire tunyatu kusanga naye tunyatu kumanya bwegari agende tukwenekiwa kurwa chingongo ao imireskensi ya Kenya angimoro kurasi county ya Kisii county ya Nyamira wikomo chomolene o Nairobi igonga toskare kurende gendere gotubwatia no turaso mtandao Facebook na Ensoko TV YouTube na watu nyora na Ensoko TV na bego na bwikagala ya YouTube wo subscribe na Ensoko TV na bego Facebook na bego to follow TikTok na bego to follow X na bego to follow elitunyare to kubwatirana na bego gusuka mutwebu na omugusi mwancho murigereri Diana gotebinga bona se county ya Nyamira na Kisii mtu asoete county ya Nyamira so wekiranu bono nabo kunyara kabago scan TV yao unyara kabago tonyora asero yago ali aso scan otonyora sensemo ya pang bono no tule to kwa mu machinseme chiya Nyamira na Kisii ntogendete na kobeka imirobiri twasoiroro chinsase chiokire bono rende na arongo tonyorore asenchira wekiranu ene Ensoko TV omurobiri ne Ensoko bwakire eli Italian Innocent Onyango Diana igoruma etumutie gobete munyinga okabo mubariri nyote nalinge dukanga kuminga wa Yesu chire naligweta bantu bakoteba ogateba ga Yesu chire ngati yebikone birinya saba etakora asubugima bwitu
Nyasaye mwete nabwate njira akore bikone biaye kera tukubirigeriga na maisa itu tukoranga ni bintu bya kawaida na maene nga umutienyi ugasiekererwa ukamanya gocha ugatuma umurenkari ukororekana buna amanyi ngaigura kiro umuntu agasoka nesimi unandu matege ndongere kirekiya sana gusi kwana karo umuntu murasigete no nasigete abwate tesimi video yako record taliko ibeka tindete no nyamburongega konyora abwate no niga akona kuminyoka video wasijulete sego cha yatumeka sikuise bagotume bake kabambe ngora baba bwalira tewanga ai tigana iwata bijya ndaerora kera Diana nalenge gukina nalikorora bariki sana mwaka yo makanduka bwana radio and I think mwako ina baba nitege ntongo cha kabasibo gimabwana bwana radio alikondoka bwana radio alikoruko mugaka kirule seitali nyabiosi mwako yu inchebuna nakina nabali kondangeliyo paka kera ararete Nyasaye tigamubekagia na bamba nerete ndoto alikondoka bwana radio ekogera kera komire kugakoruko naliko ekera tukomire no muntu rabutuko gamba paka bagaka bono lende mugako yu akambanere ndoto bone ngakiemo ega nali gwita none kinyuru gukumira gusengo kwana mure nali kuri imagine unango rabaliki bawo korali bali bwate kamera kiri kinene nabe kokobo koiga nabatebo ni kamera ngorete ngubwaterete nabona ali gukora igo Diana imiaka ya maiga ya lingi lakini ndi nyasaye nande bono lindo bugima ngete bwikiranire umwanchu murigereri nensoko bwakire nande buna twagotebia genda alia asensemo ya Facebook unyaraka bagoto bwati ensoko TV ogenda asensemo ya YouTube nabo kunyaraka bagoto bwati nande onoro murobeli omobo kabisa se liro balia gusi ase bono mambio umwanchu murigereri nande senchira ya bene nabo kunyaraka bagototumira ujumbe yago se namba yetu ya studio Diana nirelie namba yetu ya studio 0788666663 osengiro lekabere bunana tukuirora nga 078 mara kabere 6 mara gatano na 3 nere oyo moere nabo tutumira ujumbe yago sorwa karago nabo igoto ibaga clip karito atebete ga 30 seconds sekero bugete simia wiga watu tebinga nga yokibwateretera mayigo nabo gusanga iriyo giyago cha sita sini yitu yensokoti umwanchu muligereri natwagatebiri umurobeli nensoko bwakire nane mono totete korra soberete mambi ya bono na bali banyariko bagoswaso umurobeli bono chinse chiga bagenda tegotubwatia nane mono tigango turaligereria sensemo ya Facebook Diana ndole abali basoiroro insuli ya maita na oteba na Sunday lady abana sweet boy umwana omokorofi na smart boy kurwa Malin Salams Club mbekere ragira ya bono ntuliko bugichinkero gaiga ni chinkwana chine natubwate ngo cyari nyanga ungo cyari sokora bugie igando cyo musoli bwege suswa kuru kwensoko bwakire umusoli bwege sunando irolere good morning kerandi Dennis AK umusoli bwege sukurwa Nakuru City Salams Club goikaga chuba say to watching live mbarikiwa Dennis kukupae kurwa Tasia tuabukire buya onega totegerete tegerete kurwa Moi Avenue Scratch Bar gabate bagali chinsemo chia Tasia aigani ndo cho Geto Daniel yansoko bwakire kurwa South B goika kiana ngubo Samaro na gaigangarwa Jared Arama kurwa Kayole Junction iko well represented na Sheila Kimtago teba following Ensoko TV buyo mwanchu muligereri buna twagoteba igenda ali asensemo ya Facebook naboko nyara babo to follow na ande naboko genda asensemo ya YouTube asenchira bene onyariko ba gogotubwatia murobeli nensoko bwakire Diana ensoko bwakire buna butambe kore nagwatendi baya masesenia nganyora nande chonsi chigo chagana iyo maite ensoko endiba kore no mwanchito muligeria na royo murobeli to ensoko bwakire migete seni Ensoko TV chinga kitito gotebya ngaboka bwateke bago asumurobelito ensoko bwakire tunyatuko semania tunyarituko kumanya boy gali agende tukwene kwa Croach County chinga kiboga basaki betu Croach County ya Nairobi Reneti ingagitengeta ikaya mwiga ngosware gaiga anyarika goswachi abisa tebingana ali agende tukwene kwa naboige mbunde Croach County ya Nyamira Wycliffe naboigo Dominic Catherine Caroline naboigo Petwer no bari account ya Kisiba kweneke buna cyabisiri rero ose ali agende tukweneke wa asebinyoro wikabare baturentere ujumbe naboigo chiroboti yu asinche abene igonga rero niritukuria Monday umetina manga gokorekana abarayi baitu sko gali na barobu no bari bakweneke buna kubika bali mikakati le materero abarai gobwate calendar unique
Lituko kwanza baganjete lituko likoro kwe mukubyo Sunday. Lirinoche kwa kole tendi baya maseseni. Bakagenda kanisa. Bakagenda bakamanyanga na bakonyora bakenyoro bagakwana na barabu bakabatebye kirenga kiabo. Lakini naigwete abandi bagoteba mbaga niri gutwara siasa se kanisa. Siasa ya Diana siasa ya beire se kanisa na ande nonye none budget yense no yagosomerwe se kanisa ebintu biri batatu chikokora kurwa se chinsemo ao no bakubikwana se kanisa gekogera abo no musangirekano bw'abantu gotoka nande ense ya Kenya officially abakristo nabange bali nande abakenya ngogenda bali kanisa nonye bitage bigoja byaba senseye nye abakenya mbamo boete nyasaye nande mbamu igenete nyasaye ngana abakorere amanene asamagimabo mwanchu murigereri umurubiri nensoko bwakire na twagotebiri nande twagotebya bone iki yali kuruto chako maite Diana twachakire ya kabire rero wana twachakire ya kabire gento ngena tete umurigereri maetekera twachitari tukulitangani twabatebeti baraba masyeito nabageni tole mono gochia sebale ngabatebya batubeke nande se chingoro chiabo nande gento kibakorire kiamana nkilinga kuruto chako murubiri oyo batubekire nambeyemo aseliro bali yagusi koba egetaseni kegotangasa gusige korali kegusi kesesemo ye TV batoete ukurigererio konene mwanchu murigereria kero guturigereria igana batoko baratwaroranga barenga mwarigereria igo umurubiri tugwe nsoko bwa kiro mwanchu murigererio beke buna muyobegete iga ase iki aita batubekire ndeguru consistency bagaturigereria biya nande togoteba ngo mwanchu murigereria ekinegento tokoiranira ngambi ya mono na ali tukulia rero mwanchu murigereria togotebinga emirubiri yawe yeli tukeli orobere tigusibwao tigenya alko bageo korekana senjira yobwikirano rero turaenda asingana yetu imwamu gosenkwa na yetu tukulia rero egotebanga tako igubobe ekero kwa inyirwe tako igubobe ekero kwa inyiru ndiro konyoranga omuntu gero muri nere gosekero kerabwate gento kiria tagete gosekero mwensi mubwate tari gukuinyura gustari konyara kago gusaba kurende kwanyoranga ekero omuntu yo aiseirwe osata bwati nari agukuria babatebanga tako igubube ekera kwinyure ekero omuntu abwate omuchando gekogera nonye n'umusuma ekere gesunte kere nari okwinyuru iga ngaye n'omuntu bwate omuimo monene sana gochia sabantu bana omuntu akobori ngaki engaki egera bwate mechando nari akondi yaya ayi n'omuntu wobugima amini bwate maana nene gochia sobugima bw'omuntu cheria kirubago teba rise and shine kurwa ngumbu manma Bahrain kingdom goika Inkakisi county Kanyimbo mwakiage village nanda sago teba na Bible bane Samuel Ongeri na my mom Mariana Ongeri na my husband Ben amo na omusolibwege susu agatebanga watangazaji wote wa Ensoko TV Diana Clinton Innocent na bakwande mbiya mono akorunga Bartholomeo Mumanyi good morning uyu Mumanyi na Ziporoye kurwa nyancho nalitiga mboki abaiga liali musioma promise nyambwabu Helen unyachwa umuchokoro unyanchoka umungina berimote na cry Mumanyi Maclean Mumanyi Boniface Mumanyi Pastor Lamek Mumanyi na Faith Mumanyi wako Nairobi Jessica Mura kurwa pipeline well represented engorunga sina rule nyumba Omaliba Geoffrey no ataba nonde ima live kurwa Imbakasi egasinki yabarali oyo numusani one Omaliba Geoffrey ni mumanyete Salomo Nyoni abatabo igesa village Kiongeti watching umwanchu murigereria mbiya mono abali mugendete gutubwati asensemo ya Facebook boyko uyo mito Nelson Juma otebanga Nelson Juma director companies artistic Interex trust expert painting company Marokisi county Moticho ward Tendo location noare asomoroberio mwanchu murigereria mbiya kigima nande buna togendete gotebigendera gututumira ekerengereri kiago nanne mono bali ogokwani mambia bono nande togotebanga nayo twagachitiri oginiria gutwatebe togotegerera nanne monekera twalitegereire ni libori yobwate onye murayo ndagagochaga igatwa muburia nonye nae bene nabo kore toborori bwago gaiga asigeta seni goseke mumunte cyumu gusige kuri Kwensoko TV na oburusumu gusi tigatogenda umutima komokego koira na tole togenda guchibusi mwanchu murigereria Ensoko bwakire
n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobunchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Uya kigimo mwancho murigereri n'Ensoko TV nande numurubiri Ensoko bwa Kire Diana tutete turamanyi o mugusio itasaberete ali agendete gokorekana na ali agendete gokorekana kururitu kuri igoro ane mona kerago chaka gosoka uchisikali amanyenga na amanyigwa nande buna nagotetie na nagotebirie kinike mumunte litu kuri rero ntete goteba inje nguru kwino tiga turari buteigo turari buteigo bwancho murigereri nigo tutete kochaka na mayese chinga kichebonega kuraya ligiri aso gochuta asili tukolie goro umurai Fred Matiangi aikira ntese kanisa yemo asichinsemo chia boikoyo na nene mono akanyara kobaga gusasima asichinsemo echo na sabete abakenya go chasobwamo eliokobeka oburuso bwo koigwana na nene mono akamaga tebanga obuliangaliangi abantu mbale bakogende semisa banyara koba gutumika chinguru chielicho lya Nyasaye na nene mono banyara koba bagoitio buliangaliangi bateba ninchenkole asatebetenga abarai bande bonsi ni babwenete gusika ensemo ikelisia na nene mono agatebanga inse ya Kenya echinechinga kitubwenete gukwanena nasobomo
litoro lengangi kilitoka karabuna inse ya Kenya tigango tuigwe oroboti urwa Fred Matiang'i buna kwa neteli tukuligoro ekiralinge asensemeyo. I want the youth of this church to know that we are going to work together and then and this is not that usual, you know, kora kuja hapa siku moja alafu nipotee tena. We will work together. You will see yourself. I'll call you myself. I'll sit down with you. Reverend will allow us so that we start interacting with you. We behave as a family, as serious people. God wants us to be serious people, not to be jokers. That is the way it needs to be said. Choir, you've given me an assignment. I've had, and I usually do my assignment. That one towards 5th of October, I'll do my assignment in that respect. So thank you, wonderful people, for putting up a fantastic and wonderful service this morning as we worship the Lord and praise Him and thank Him for the opportunity He has given us to be alive today. I want you, my brothers and sisters, to know this. Our faith should mean something. Our faith should mean something. And for Kenya, honestly, for Kenya, our faith should mean something. We say in this country that 80% of our population are Christians. That Christianity should mean something. It should be seen in the way we live together, we love each other, we live together as brothers and sisters. Hakuna mtu kati yetu hapa saa hii asubuhi ukikatwa hivi utatoka damu nyeupe. I mean, honestly, it's the same blood. We are the same people. Our challenges are the same, and let's do the best we can to put our country together. So my asks of you are one, let's pray for our country, let's pray for our leaders, pray for stability, and as we are advised in the Holy Scripture, let's be the salt of the earth, with the people who bring people together, who enhance understanding, and who enhance peaceful living in this life. But most importantly also, given the experiences we went through during the last season of choosing leaders, I think no one has been betrayed in this country more than the church. And no one has been let down more than the church. Because you are the ones who were misused or even abused by some of our leaders to provide a platform to propel leaders into Kuriyo buraibense ya Kenya toigure enkwana ya satebirubuna no nyenekera baraiba kuruchira asikanisa bene kebuna guchikira ni bari konga gitinga no muraibense ya Kenya chira chiya turerete buna wa Kenya abeka guchikira ni yedwa tiagite no buliangalia ngi mwancho murigerere nara yu mwancho murigerere kola sensemiri ya Matiang'i nabego tuguska mutwena wikase county ya Naivasha Lawrence Yugi negachore tukoba omurayo monebe kyombe kya bunge la wananchi ase alireira yokwene kebuna nachiko enekeria abananchi meremo nabego nachiko ikirania emerobiri yae neyeniga achore tuwe asiri bagali yae Francis Owino asatebire buna nachiko enekebuna guchari wikirania emerobiri yae mwanchito murigeria tuko tugende aseyemo yamaseyemo nya tuko tugerera orobotiuru. I want to emphasize that what lies ahead is bigger than any individual. It is about ensuring that BLM continues to be a voice of the people, rooted in accountability, justice, and inclusivity. And as we know, united we stand, divided we fall. I beg this team that we remain united as we are, because we have several things planned ahead of us, and we must do them when we are together. The trust you have bestowed upon me, I commit to serve diligently to defend the principle enshrined in our Constitution and to safeguard BLM as a platform for meaningful public participation. Mwancho murigereri kerayo agendrete muraiwe kiamagia DCP Rigathi Gachagua niga nekiribuna nigo abaemereri bali bakwamiriria serikali ya William Ruto bagendete gukwana aseli ugirimo na namona satebire tibabu ati goseverekana konde wonsi niga yakwanetaya litukolie igoro ekerarenge asensemo ya Kipipiri eyuere imeye county ya Nyandarua tigato igwo oroboti oruo korwa asensemo eliende ya kabere ye studio.
Sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto. Si ndio? Si ndio? Candidate mo? Na pale kwa secretariat juzi tumeamua ya kwamba tumeweka Dr. Mukisa Kitui hapo atusaidie. Na huyu deputy wangu kijana anaitwa Malala. Kijana shupafu, ananisaidia sana na ni kijana mzuri. Lakini niliona alikuwa na wasiwasi ati imewekwa mzee inatakikana vijana tupu. Hapana, pale secretariat yetu tuko na majenzi na millennial ndio wanasukuma kazi hapo kwa secretariat. Na wanapanga kazi nzuri sana. Na tuko na imani na vijana, majenzi na mamillennial. Lakini lazima tutafute mtu mmoja iko na experience ya kuwa guide na kumenta house. Iko namna hiyo. Na huyu Dr. Kitui is experienced internationally na tukaona ile experience yake akuje kwa hiyo secretariat asimamie hao vijana ndio tuweze kufaulu. Na nimeongea na Cleophas Malala nikamwambia asikuwe na wasiwasi. Yeye anataka tuweke vijana wote tupu kila pahali. Hata pale kwa chama yetu ya DCP amejaza majenzi na millennial ndio wanatawala sisi pale. Na anafanya vizuri kwa sababu lazima hao majenzi na millennial watusaidie. Lakini pia lazima tutafute mtu mmoja wawili wako na experience wanakaa na hao vijana wetu wanawaguide. Vile mimi nakaa na akina Medhu, akina Gasheri, akina Karongo ninawasaidia. Si iko namna hiyo? Si hapo tukue na mtu mmoja iko na experience ya kusaidia vijana. Kwa hivyo hakuna wasiwasi. All of us are speaking the same language. Manchito Murigeria Boigo Omuraiwe Kiama Gia DAP Kenya gose DAP Eugene Wamarwa nereniga agikeirie omuwaziri Bubeni Boime Kipchumba Murkomen asogotainekia obolindi nawe gotainekia nga obolindi guchubori goikeranirwa ase chinsemo chia Mandera asamo bolire kwenekia buna uchari kubeka abanyanyimbo barachikwenekia koleta baromorembe nabegobomo ase county ya Mandera. Yeye akisema kuna shida katika kaunti ya Machakos. Seneta wa kaunti hii akisema kuna shida na kuna wanajeshi wametoka Sudan ama Uganda wako hapa. Wanasumbua watu wa Mlolongo. Wanafanya shule zifungwe hapa. Wanafanya watu hawezi wakafika kwa mashamba yao katika kaunti yake. That is not something to be taken lightly by the national government. Sababu jukumu la ulinzi ama usalama wa nchi ama taifa letu ni wa national government. Huyu Kalonzo amekuwa makamu wa rais wa 10 wa Jamhuri ya Kenya. Vile vile Rigathi Gachagua amekuwa naibu wa rais wa 2 wa Jamhuri ya Kenya. These two have held the second highest office in the land. Wamekalia ile Security Council inayosimamia usalama wa nchi hii. Wamalwa nikiongea hapa, nimekuwa member wa Security Council nikiwa waziri wa ulinzi. Ndugu yetu Matiang'i who is part of this team akiongea amekuwa waziri wa interior. Kile kiti Murkomen umekalia Matiang'i amekalia. Attorney General former JB Muturi amekuwa member wa Security Council. Sisi tukisema tunajua what we are talking about. Hatuwezi ambia watu ya upinzani wanaongea nini. Vile vitu tumekalia leo ndio sisi tumekalia. We know what it means when it touches on the security of the people of Mandera County and the people of this country. So kwa hivyo leo tunataka tumwambie Bwana Murkomen, tunataka tuone ya kwamba hatua zimechukuliwa. Wale wanajeshi wa Somaliland watolewe kule Mandera, wananchi wa Mandera wakae kwa usalama. Tutawaombea jamani. Na tutaki tusikie Murkomen. Jambo hili linaguza waziri wa ulinzi. Does this country have a CS of defense or not? Jambo hili linaguza the commander-in-chief of Kenya Defense Forces. Why is he quiet on this issue? Mwanchito Murigeria tokwirana ase county ya Nairobi nigo eserikali ebigetemero biryogo chikwenekia bunanguchire gukora obwengi bwa marwa nabigo botumiki bwa maryogo yogo tindi ase abanyanyimbo bachakire gwita asinsemo chiria chikwengwa amarwayo asibatebire bunati bariko chwanchirana amarwayo go chutumika asinsemo angamono chiakawangware Kongo ngamiye mucho manene o Nairobi. Mwanchito Murigeria tukaturatigera enkwana yabo tunyatugoska moto. We raided a premises believed to be a distillery
of an illicit brew, Chang'aa. So tactically we entered the house or the premises and found a brewing ongoing, whereby we managed to see of 50 distillery points ongoing, and upon further moving around that premises, we noted that there was a very huge consignment of Kangara of around 480,000 drums, 480 drums, each of 200 liters. We also had molasses packed in the 50 kgs, around 350 sacks. We had also other accessories used for the manufacture. That's brown sugar from Malawi. We also had exhibits over 1,000 liters of Chang'aa, which were already manufactured, ready for transport. So at that area, we also managed to arrest 3 ladies believed to be the engineers or the persons believed to be the ones conducting the exercise, together with their men used for the purposes of manufacturing or to assist in the process. So at that point, we had to confiscate the items which are with this, as you can see there. Those are the liters confiscated, the copper wires used for the distillery, the drums, the sugar, and the suspects. What we can say is that this is a very huge and a great breakthrough, because information we have been receiving from Nakada is that there have been Chang'aa being manufactured from Kawangware and ferried to various towns or various centers within the Nairobi County. Those, as you can see, those Chang'aa had been packed. Others were meant for Saudi B, others for Ingo. Nyanto kwenda omo tumukomoke ili tunyato kuirana tunyato kusanga aliagendete kwendekiwa asense media yetiga seti igonga toskare kurene kurana tori gende gusanga naitwe asumtanda ito Facebook muna Ensoko TV, YouTube no turi muna Ensoko TV na bagona bogo to follow otutumero rwaka rwago ase namba ito studio ya 0788666663 07886663 nere namba yetu studio itunya tukusanga nabagona bakwena erio giriawo oncho muligereri na twagate umuroberi Ensoko bwakire na namono twagate binga litukorero ni lyatichirimo kuruga iga ase egetaseni geito na mbeyamo selirwa lya gusige kurukwa Ensoko TV nabuna twagatebya nigo tubonete uraba masyeito onyareko bagotobeka ase ngoro yago elio tumanye ase nchira yo wikiranu lero igongorukwa Innocent Onyango na umuroberi Ensoko bwakire moncho muligereri twakumanyiri ali agendete gokorekana nabasaki baito nigo babuguliti chibuse kibana gwetana ne binyoro libanyareko bakorankikiria gokorekana insachinde no nyene school fees yakobolire no barabu banyareka bakoreto umugano kwarwanire no munginogo omanyenga kamera ite bagosieka baka batebe ngarero mwarwana ngakiendo manyete na buranyorekera yabere yasalikire rende nabe nyareka bagekotebekana asenchire wikeno mwanchu muligeli na abatebiri genete seni Ensoko TV umurobeli Ensoko bwakire na namona stowenda tagotebigenda gotubwatia sensemeli ya Facebook na gotubwatia Ensoko TV umurobeli Ensoko bwakire unyareka ba ukwani baliotagete na ande ananamona butogonyareka batukuirukia amakwani yawo aiga asigeta seni na mbeya maseliro balia gusina namono tunyareka batogotebia umuligereri gento kilioroberetia seiki umayetera boranyoro ko bainyoringa ki yaya litutichikabere mambi ngomera na toletibu tunyareka batogokari gento gete mwanchu muligereri tigatogenda umutimo kumosini tukoirana tunyareka batogenda busyo na namono tunyareka batokora ayale sechigazeti litaliane Innocent Onyango. Eye Ensoko TV, uboroso
bw'umugusi. Umuco mano Nairobi, Kisii, Nyamira, n'ekingongo kindi cy'ensi ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira y'obwikirano. Emanyamange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV, oboroso bw'omugusi. Kwarasire asa maigelio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigelio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomocho kebirigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email wetera borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri gw'Ensoko TV ntabe tokoretera amangana magia bunane twateka kurwa igaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Ensoko TV oboroso womugusi noganetie byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyoma bikomenya asige kigetambe na gokobo korari bya asemermo yao e company ya Davis and Shotleaf nero munyangongo asika kimyaka 59 asobonia bwebyoma ao byobyo bwekerengo kyayiguro aseriguririgira nigo bakonia chimota chipambu cyamache ekyo gusyalira ebimerya mache chigenerator chisola panel amone chimashine cyo gukenura mache boygo ngukunya bari bisima nkwagacha bari swimming pool na kugisibya nkoni bara malyogo yo gukenura mache asumo cyo gusongo Davis and Shotleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayarigirnitie negedesenya kanege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708-623645 gose 0206966877 gose 0206968172 gose 0206968324. Mwanchi murigereria ntobe togwikirana ase chichiro ase tokumorekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kogwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igotoska nyegera gende gotengera egitaseni ya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida. Aye tata supa, aye baba supa, aye gaseito supa. Ouru Superstores, yene duka mabongia, eduka wetani eduka, ekoni bintu rwanchaga gucakira, ebyobwaga kibuna, amabati yekigeji obutambe nekirangi ao. Ayukwerorera na wechorera se showroom yeito. Chichuma, emesumari, chirangi, chitangi chiamache no kwa na togokora ngurukwe marire
ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekene kiage getagwisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo aserigulirinse ikaseduka ya uru superstores asomo chobosongo ebara ya hospital road amagacho auru complex ange na credit bank oyonkeni ouru omayene ouru superstores limited kisi karibu nyumbani awaminto asamange akisimie namba 0111161500 kusetome email info@orusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Oru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Oru Superstores yonyo levinte. Nugaretigo korobwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso gwikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyoganetie ntubwate nigotoko n'ibintu byobya bwekerengo cheguru aserigoriora ikerie nigotogotoke nsemo yatente umuchunyamira Samange tuakirisi migwetire namba 0714213424. Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga Noviki Hardware Egotuka Vega Tente Nkobari Ganmwensi Asa Magoria Rinsi Mwanchu murigeria Bwensoko TV bakakwana bakateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago Bwensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagatati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Nyagitari rubutamero chinga kichoborere korende tarikire nyagitari erabo butamero asogoko bokali ubya bwekerengo kiguro utatiga Akasims Hospital nigo tubwata nyagitari bo manyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga net machine ichekerero obokore bwito nubwichinsemero ngebere nanye nkobara tore nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga no mogongo ngokonya turabangena kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tule ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tule physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo Ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam Naboigo Trident nigo tukutoka nsemo ya magina toligirenetie negite seni kyabanya nyimbo kia magina Asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals.
eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Uya kegimo mwancho murigereri umuroberi n'Ensoko bwakire nande buna twagotebire ronti kirimo kitariki nisano isatu mwancho murigereri ndanse soberete ogendete kurigereria umuroberi w'Ensoko bwakire gitasena mbeya mu Ensoko TV mwanyare kwa ba mugotwariga nigocha ase chinga chino nane mono twanyare kwa batuko bwaterana ilitokoranga ngakituko nyara kwa batuko kinigesa kugito kyomugusi nane mono konyara kwa batoko neliogi gochia asore nelio anaye kwa nyara kwa bago koigwegwa mwancho murigereri bono iga asaba menyi bale chinsemo chia nyamira nigo bagotonyore nchira yobuikeranu magwa waruguraria na nyore to mwako yo mogonte biga utubwate nchire yobuikeranu mwako tenyo na ngakirete simigoro ogonte binge Ensoko TV nigere loud and clear nande mono mwanchu muri totabinga kendra kubwate mirobiri yito na daya nabone mambia rero gwateba nga kiono ligwata tebiringana limwe muri yarenge kigara limwe muri gotebanga takoigwa bobe ekero monta gukuinyora chinga kichobo chinga kiata itobokonyi nabora nyora matuka yandi nabwat nero bwate gusituka bwate usengwa mosabete usamenyete bijara lakini giria nyorero bokonyi uchuta komokonyi tuigubo mwancho murigereri una Diana teba kerege sunte giago ikereire abantu bagakora ibintu bibere litangania gwakira mu murumu abamanye tora makonya na andu akiranya Nyasaye simi maene omotebi Nyasaye nkonye na namonekera kwanyora umuntu akwinyora chinga kichoba kuntu basa goteba ngaya gochana chano goteba ngaya umuntu yera bone ngakiri ari buya igara tanta getira kiri bono biyabere bikongu bono ngiranirire sisi bagotebanga uyu ananitumia vibaya yani kera bwatu muchano nalia kunginyora kera bwate kiazala mwana tayya kuda kuinyora ga akindi nenda nje na ranga no musuma mno wateba umeta kunyoranga no bwate taya mabutayirire lakini kunyoranga musuma no lichipo akestima ya chire kunyoro musumanga nabakokonye go kunyoru takwigwa bube mwancho murigereri ebono muroberi w'Ensoko TV nande Ensoko bwakire uri asegeta senikia na mbeyame Ensoko TV nande monesta gotebigendera gutubwatia sensemo ya Facebook nabwo nyara kabago gutubwatia senchira bwikirano bali mwasoira sensemo ya YouTube nyara kabago tiga kerengera kia gororo na senchira ya bena to nyara kabato gusuka busio bunegesa kukyo mugusi mwancho murigereri tigango turara buna mogendete kuna gutukwanira mambia bono Diana bali sensemo ya Facebook ngibagote boro batosabire kende bono mambia yo mona to sabo batera oteranga gite oyo mituka gucanga muteyindinga dideni ndirega gatukaniri kwa kana umeto otebanga ukiwa na deni ulipe tu kisha unailipa tu uko yaka no mete ikonga nkagite no inchi gorana tikaitene dideni lakini nchirene tiko chogwakana ya ebo chogwakana rorango bali banyariko bagutukwani mambia Godfrey ongeri otebanga boka Ensoko TV live skorwa ruhai Godfrey Agari ongeri omusori bwegesusu Ensoko bwakiro borosobomo kusi outebanga watching live kurana Kuru City Salams Club Colton Oto Ensoko bwakire watching you live from Nairobi Freddy Kogembo good morning from Nakuru Massive Well represented Nyabotore comedian outebanga tuned in Kamakawa and outebanga good morning Ensoko family good morning to you Fred Moga komo mbako moerio kurwanya komisia secondary MSD call Fred Moga moturi jeria kurwata bankaribu imeyomorobiri otusangamo Eriko Soro flowing korwali taroke ombo wakire bya Bartolomeo Mumanyi outebanga abana batiringere chikanisa pi ribaga abarai kaita tikote babarai lakini tebaba abarai batiringire chikanisa pi ribaga ya marandi abache okora siasa basira abantu chinga kicha marandia nabego jeria kiribao tema ngara sunshine kurangombo bana Babairen Kingdom wikanka Kisi County kanyimbo mwakiage village naboigo akwani abana ba Samuel Ongeri na my mama Mariana Ongeri na my husband nabego Salome Onyoni boigesa village kiongeti out banga watching live omaliba Godfrey out banonde me live korwa Embakazi ega singia abararia Jessica Mora
kwa pipeline out banga well represented ningati abari batumira ujumbe kuri ni nyari ngwira na nyari kusomba ikindi ducinga cyaba kinyingake akini sauriye biro ngwira natutunyari tuko gisanga mwanchu murigereri no murubiri w'esoko bwakire muna litwa gotebya okogenda asesimi yago obekaga video nchore esimi yago ebe landscape unyara ko bago kwana na intu asenchire abena tigango turara mu director agontebinga mbare batumiraga video kabo tubategera tukoirana tosoe ase gazeti tunyara ko batokora na ali ase gazeti mambi yabono Motegereria bone ga gondigirite kuruwa Moi Avenue lakini kwa nguru chinsa machia tasia asama lieta nguru kwa mbarikiwa Dennis Kukubaye kuruwa alia tasia kongo kwanya abantu bonsi bibaidi mate bonsi bina abaira maiga asebono mambe nane nko batebia manyale bategerera ensoko TV asenge njonero enkwe yega gusije itoto bategerera igaba gusibonsi bingo basaba manyale bategerera ensoko TV nero ere mutwe asebono iga mono mambia asante sana sana oyo minto Dennis Kukubaye ase video yunayo mwanchito mulgeria unatochige tuko tebyanga nabagutuma ga video kao kale 30 seconds nabakubwata esimi yawo nabutambe tokohera na oteba nabwata esimi yawo iga kigicha to yaka guse to bwataga clip wa kukolebolere oyo bwate koira sarabu aganto kara at least professional etonya to sange birengere binegeta sengen Soko TV nabigo asomoro birito ensoko bwakire cinga kichiri togosoa asensemo ya magazeti tunya to kumanyanga na ali aina kiororo igonga masa ya mosanganite na botuma ujumbe ya gasi namba ya studio ya 0788666663 na botumira oruwaka rwago nabigo na botumira oruwaka rwagasi namba ito asumtanda ito o Facebook na boga YouTube bunen Soko TV nero oborosobo magsi uyake mu mwanchu muligete to chake ne gazeti ya The Daily Nation aswaga tebanga ime yobo menyo bwo murai bwense nigo bagendete kuligereria igoro yo kulikigwa kwa abanyanyimbo boya aswaga tebanga nengana yaretire esiginyi nande korekananga nebwate enganene na abanyanyimbo kiri bukomini batakire kulikigwa boya na bose bonoiga umurai agendete kuminyokana ko twara emekutano n'abanyanyimbo abateni b'abanyanyimbo mbaka egotebekana lituko lye ichuma banyarutako bago yumerana kuika botuko gati ase gazeti egotebanga koranga mbanyare ko bago kora chisegi chiarenge egatigati ya ekiombe kia National Police Commission na abanena b'abanyanyimbo asbono asbabatakire guchikolikia abanyanyimbo boya amangana yini gale page ya kanene ya gatano na anda ase gazeti ye ni ndoche mbabegite ebicha yo kabeire umubunge bw'ensemo ya Rongo Dalmas Otieno onande olenge umuwaziri ase serikali chetire asibono anyartuka bagosiri bugima bwaye amangana yu ali asepeji ya kabere nande asepeji entangani nindo chebagatebanga bono iga chiskuru umubaro 98% of schools chiarule orobotri wabo gochia ase enchira eliye ganeri na serikali elimanyara kwa bakonyora chibese chikonyara kwa bakoyendelie merobeli yoko kora chisemia sichiskuru aswata 98% of schools submit data in efforts to curb capitation fraud mangana yugale asepeji ya gatano nalimo asbaga tebanga chiskuru nigo chigendete koenana orobotri wabo igoro yabo orokubale sichiskuru eliye serikali nyara kwa gekorwa chibese gochia ase chiskuru echo asbaga teba serikali mbono ni yabekire maiso elikoranga aba chiskuru njiro romate chialengo rumuntu igole skuru yaye onyara kwa agateba garaye bwate kutete iyo kire kubwate kuyabora rende ona serikali yaletete system ende buya elikoranga ni nyara kwa gekoranga aba aboroki bali baroro umubarobo n'urulyoyo nane mono banyara kwa bakubwate kachibese cyo ebicha nerega igayo muswati yomo oko bwate myaka 30 okurukushali na Nido Temba asibagoteba ni gale tigatumuru kibono buno murandia prestige linked to kwa bizarro cult asaba abantu banyara ko bagusiria magima senjira yo kwengata nena mono babwata amayegelyo abwata umuchando aswata there is nothing unusual about that year old Shalina Nido Temba apart from the steady stream of visitors to our rented houses in Kaweni village Kilivi na asaba nyanyimbo bono bagotebanga ase enyumbe yaye
nigo abageni bakororekana kogendoro na nene mono ase mibere yatukire chinseme chiu chia kwa Binzaro ayu na ayalise gazeti eye na nigo kwinyuria abantu banyalite kwa bagosiria amagimabo ase chinsemo chiri chia Shakaola ase bonoiga nande muswati onere arorekani kubwatia amaigerio yobotutukanu yechikanisa magana yugale ase pechi ya gatatu. Na tuoska uchase egazeti ya The Standard mcheregagu ase peji entangani tugwatebicha ya yomrai wensi ya Kenya omoske William Samoei Ruto asegotebanga debt hola distress atebanga since President William Ruto took over the country has been borrowing a troubling shilling 2.29 million per minute. Gagitana ngatia mangana liabetka ukwani rwano omo MP Ndindi Nyoro Kiaru constituency atebanga kiretagika nigo omurai wensi ya Kenya abirika gusaba kibese atebanga 2.2 million per minute 137.5 million per hour and 3.3 billion per day. As he marks 3 years in office this week, Ruto has so far borrowed 3.5 trillion. Horrified economists now warn the rising debt lacks practical value for the country. Besides, a look into the president's promises reveals Jivala's absurdity, from planting 15 billion trees to building stadia that can host EPL, with the debt curbing promise falling flat 3 years down the line. Mwa even say Kenya so aburai embona uchukuri miaka 3 eke bagoteba onyora mangana ya page ya 6 7 8 na 9 ego bakwana igoro yeli deni serikali igendete gukora makabeso ari igoro nandi twaruma tumubunge ukiharu Ndindi Nyoro batebanga lituko ese ya Kenya geo kabesa bilioni 3.3 ichi ni chibesti nyingi sana buna tete nga 2.2 million per minute per minute ni mura wese ukabesa rewese igo chiapu echikozi tuko saba kale ko toba kabeso para bia tebanga the government has borrowed 3.5 trillion in the last 3 years, which translates to 3.3 billion a day. Hey, President Kibaki did a lot of development, yet they borrowed only 1.2 trillion for 10 years. Where is the 1.2 trillion we are borrowing every year going? Na amangana ya makabeso na nde swatebanga murai ukabeire wense na nde bolibona nyagosira Mwai Kibaki nigakoreta magendero na roke bati nabwate chisiringe 50 ali serikali na bera basi kumukabesi mambia bono macho muligereria senye njolende bikabeso nigolire igoro asenchirelia amsino metere sene na biko gole gazeti komenta ikomi na biko gole gazeti abalende to kora gorwa inyeire yake bati Dalmas Otieno aswateba Nation Mons statesman oyo nombo bunge bwensemo ya Rongo oyo kolete egasi asensemo ye bunge na ande bagoteba nigarenge omwativogeti gose igo akonyeta bamenyi benseme ya Rongo asokonyora university ya Rongo University na konyora eskuru ya Siala Technical Training Institute asa konyorubuna omurayoyomo ole kogenda ubugatagati ekera umwatekano ororo mate siasa ebuneriga ndiro konyore nseme iri yende ya muino tiri gukwanira nseme yende lakini gari kogenda uigwana ni chinsema bagoteba niga kweteka bwate emyaka 53 8 years na asbagoteba niga soete siasa umwaka bwiri bwe ya mochimikianda 53 1988 na liye Dalmas Otieno asoete ase siasa na mona akanyara kuba gakubwa ekiruge kyo kia Rongo asanya tukaba kole emiremo nande chinga kiechimo nigo arwete kiama gya kanu na basoese kiama kya ODM mwaka bw'ikiri bubere na isana na ibere lakini nende nande maiga yaye agachaka etana no murai bw'ikiama kya ODM asanya tukaba go chakia umulindo muya osiasa okurunga kalausi ase chinseme chyo chia abogere gatatebe buna baligetenga luo Nyanza nande anana mono bono ga kwinyorumuna no montoyomo ole koligereria chinsemo chiarongo mono asama gendresa kwinyorubuna nero lengoyo masogo kinyu chumi ase chinsemecho asanya litako baga kuira chibengi asesemo yarongo mate kale bagachire bamenyi barongo bali gocha bosongo bacha kokole biasara ororo no mugano yure ase page ya kabere asbono bakonyara ko baba goteba na kwerera ubugima bwa Dalmas Otieno
oyo nyarite ko baga gusiri ubugima bwaye lituko lya igoro. Ndochine gazeti ya The Standard onganchire nsome ujumbe yo muraibensi ya Kenya na former Prime Minister Raila Odinga sagotebanga Kenya has lost a visionary leader. Waziri Dalmas Otieno served our nation with honor, integrity, and distinction. He was sharp, progressive, and industrious, a statesman whose ideas and leadership will continue to shape generations. His passing is a great loss to our country. May God grant his family, friends, and people of Rongo strength at this difficult time. Rest in peace. Waziri Dalmas aina mangana yo muraibensi ya Kenya nabaigara irudinga otebanga Mama Ida, and I have received the news of the passing of Honorable Dalmas Otieno Anyango with profound sadness. He was a committed public servant who believed in the power of effective and efficient public service as a cornerstone of good governance. We send our heartfelt condolences to his family, friends, and to the people of Rongo and Migori County. May so rest in peace. Kochinseo tebanga, against all odds, Dalmas knew how to survive politically. Bateba na batebiga ari gosoa gatigati unyara ko bagakorinchira akuba gakwigwa na baraibande ase page ya gatatu ye gazeti ya The Daily Nation umugano uri twagate umwanchu murigereri wo musubati olia twagotebia okurukunga Sharon aigani go bakoro kebicha ya abantu babuguritie mibere kurwa asensemo ya kwa Binzaro eyo gotoka chinsemo cha Kilifi County asensemo ikurunga Chaka Ranch asubagate abo muswati yo uniga bwato bwamate na umurandia obulebe byara byabanyanyimbo gose olese boniga ase chisel okuruku Mackenzie asubagate aba nigo abamenye bamurukire niga ngo muswati yokorolekana bwato botoereru utare korokya mbwende yonsi yoko leta abantu bachake kubwatia maigeli yo bututukano asibona banyariko bagotebanga abanyanyimbo nigo banyorire amakaratasi ayo anyariko bagakubakonya elikonya konyora kubwatia umuswati inakoranga ngakikonya unchoira abantu na kubwatia maigeli yo ayo irira abantu bande na barabugosiria obugima chinsemi cha Kilifi Diana okoranga muchando nororo monene abantu mbagendete kubwatia maigeli umetekerate nonyendiri Mackenzie abwate tu nwana bagusiba itombere batugete unfortunately basoetase chikanisa bune chibwato kwegenda gete gukare gugo kumya mwancho murigereri nabo kunyara ko bagosoma umugano yo ACPG ya gatatu ya The Daily Nation nabigo ACPG ya The Standard kwa rucha abasaimba aba bakwenda sumura ibense ya Kenya inyumba y'oborai bagotebanga bachiriro bokonyi ngaigwanga muri ibense ya Kenya ngo bwatukarenge chipigipigi nyori tuyo mintu cyo yatetenga ai pigipigi ge kurunda bwa kubwa egali kero montaigire woni bagoteba or rev up and no ride youth still waiting for State House motorbikes igo chipigipigi chinche ikarente na chipagendete kuganya basabu some of the motorbikes purported reissued to Nairobi youth at State House, Nairobi on August 9, 2025 as part of the government's ongoing empowerment project programs. Etwara rumra ibense ya Kenya gago kwani digo ya empowerment. Lakini netu arole gatia barai ba tebire empowerment ya kwenda uchiase abasaye nabangina. Lakini na naigwe nabangina otanga 60 bobu baiwa or thing understand tinga empowerment yeye nguchere na kiegocha konyora pango complain bare apango teba bali banyorije kurinde ine konyora mngana yo ase page ya gatano na gatatu ase gazeti yetu ya Standard ya sawa sawa gotebanga nigo baganyite chipigipigi chiri akorwa sinsemo chinyumba y'oborai. Okay tole ase gazeti ya The Daily Nation page ya kana nigo bata State House meeting fails to unlock police hiring deadlock nga siginyi nigere gatigati yekiumbikiriye kurukunga police National Police Commission na abateneri ba abanyanyimbo asabanya atako bakoira bono chingwana cyabo goikira asomenyo bumurai wense President Ruto abwase banyartako bagoikaranza na kororanga kibaranya ko bakuriki abanyanyimbo kiri bukumi boya asegotebekana mabaga kiri bwinye nigabekeire abana gose tikatete ababusaba libanya ariko babakonyora maigeli kurwa asensemo ya NYS abo batakeire banya ariko bakoywe mirimo ningana yanya ariko bagakorekana mate no bwango igantwarora
umuteneri bw'abanyanyimbo kanjaga gusabwa arwe payroll y'abanyanyimbo eliye enyarako bagotendo n'ekiombe kya National Police Commission nande bagatebanga nigo ekiombe kyo kibwate abandi batabwatia maigelio y'ubunyanyimbo bakurunga civilians abatebire ibintu mbiri byokorekana gatigati asenseme yo abanyanyimbo bitali byoko kogokia asana mono batebire ni watete kumanya ni budget yao bakayunga kigutumika binte binge noroche bone siginyine roro gwikira bono iga nigo abanyanyimbo kiri bukumi batakire kolikibwa kolende chingwana nigo kigendrete na bali bagendete kuna kominyoka kibara ko rumete kwana bagenda minyoko yo taka koranga nguli kuru banyanyimbo kwana batema natemete rekinta tante natemete iri ko mweri agatebwanga baisanire toldia gontebi gatemete record amaraga 5 kiringa kina bali kwegena ngango muira bale aswara tabanga we have just seen communication on issues that as a commission we have never sat and agreed on. There are no minutes to show who attended the meeting that ratified these new recruitment guidelines. As one a commission ya tebire igo yarorire chingwana chigotebekana gose ugo chikagotebanga mba ikaransete bakaetie bintu gete na bintu gete bikorekananga nigo bibwate umuchando amangana iyo nigo wesomera as gazeti ya The Daily Nation asobwikira no cyo kwanira captation as gazeti ya The Standard page ya ikome otebanga end of 50-30-20 inside plan to change school capitation model tabiri tugo kwanira gori yesemi abayigoli babiri bagoteba nabiga abari mu asiti school abarayibe sokire bagotanga kibese kibutumiki bwe school kibwatuke ku cyase school ndo kibona magara actually tari magara ogamba education cabinet secretary Julius Ogamba agotebanga amount the government has been releasing annually instead of 16,900 the amount the government has been releasing annually instead of 22,244 and at about 1,600 number of laboratories that will be constructed in public schools by December. A new revenue re-entry model will force schools to budget only on funds already collected by Kenya Revenue Authority. The change is expected to end disbursement delays that have forced schools to ration meals all sent students home. Asawatebanga gazeti yagotebanga why over 1,000 schools now risk closure as a page kominemo. Awatebanga audits uncovered inflated enrollment list, raising concerns taxpayers' money was misallocated for years. Okay. The Auditor General warned the government was sending capitation funds to ghost student schools. Ghost hospitals, ghost schools na serikali nigendete kwerera na konya nige kurwa kibese ebwenete kuri 100% asomo mwake kirwali kiri bayoteba nyene abana bali bagosoma ci school kiri kigenga mu ba kibese cyabo nkiroro kiri bimanyikanete niyo tumika konye formula ya kwanana tamu ntangani yana na 50% y'ikibese kitegeire ande tamu ya kabiri yana na 30% eyo mweli yana na 20% asaboniga ekorolekana ngo muchando nororo asoko abwatuko gw'ikibese cyo gochia ase chiskuru na mono ase ndoche gazeti ya The Daily Nation nere bwatitinga neyo ebegetega iga omuliki omonene bwese mw'ekisemi chia uboroso okorukunga Julius Bitok agatebanga nigo nagokire komanyense nga gwikira bono iga twanyorire amachibu gose okolikia kwaba chiskuru cheito kiri buwe 32 korwa ase kiri cyoboroso na kiri secondary ase cyanyare ko bachiko bwati ko chikabwe serikali eliko na malieta bwikiranu yokorokia bana kibale ase enseme yichiskuru echo Rojene gazeti ya The Standard ekatunire go muraiwense ya Kenya limegalijwa na umuraivo kwa Azimio Raila Odinga former prime minister Kenya kwanza igali inaberikire ekamuna kurikanga blood waste tumetia seri yeretiko cha seta itego ikirana akini otewanga we are flooding our promises one by one to lighten the journey journey ya 2027 okay ntwaroche kiama kia ODM ne kia UDA bitate gutwara obomo ekera bawo chikokoro bochori obobo ke buchi okoro na IBC banyara kwa bakoigwana
onye ne chinse mo chirichia totebe unguja ODM ebe koro UDH ye support igo ya kiringo bwa mate bwabo nigo boli bwime mono na mono ase siasa yunande na bondo chega iganga umurayi umukoro bwe kiama amini umurayi umukoro bwense Uhuru Kenyatta bono niga chakire gwake birengerelyo na kora koena ne kiama kia Jubilee go chia ase uyo kabeire umuwaziri oye ase serikali ya Fred Matiang'i ilianyara ko bagutumika kuyarigania ku kibosi obwo bochori umwaka bw'ikiri 2022 magana yunigale ase page ya 5 aswatanga Uhuru considers handing over Jubilee to Matiang'i asbatebire bono umurayi bwense na ndumate umukoro Uhuru Kenyatta nerole party leader yekiama ya Jubilee bono gatagetana no burayi obu egera barorenga ningi kelikira nyarka bayakorekana Matiang'i ororekanenga ekiama ekyo nigo keganiri kena nguchia sara lakini swatabanga some of the options on the table include forming a coalition, but if Jubilee NDC decides to make Fred Matiang'i the party leader, will be okay with it. Ebatagete barorenga ke danda mangana ga kwanetwe no mo senator Okisi Richard Onyonga satebirenga onye ke konyarekana na ewe kiameki muchanda toyo asana matebrenga chi options tiro oronjiringa barosi obwamo we kiama gose rakinende ayonsi ni gachikoba gako nachua na ekera ekiama ya Jubilee kira umirane na nemono Kenya koba gekoligelinga neyu igo Matiang'i bono ikiama ya Jubilee getaita komo burayi abe party leader tigatuligelinga neyu torenga nkikelige koba nakora amangana liale ase egazeti ya The Daily Nation nibwate engano regotenga Sandifies Customs Barry's mother alone ngomwano oyomo mumura niganya aritaka bagago tiga egekoro na gotindekangina bweka ase anyaritaka bagago tindekangina kurunga Margaret Adongo ase chinsemo chia Kisumu West abwasa anyaritaka bagago letu muberoye na konyara kobaga kumutukuta bweka umwana US lieto kurunga Peter Juma walo niga anyaritaka bagago gendaga mamincha yegekoro kie gesaku kiabo kiabagere abwasanja tukaba kandaga kuyumubiro ngina na konyara kaba akoyotuguta eswateba anya tukaba kayoleta nande kuikira chinsa isano isato chia mugasone chitake 45 litukulia Jumamosi akanyara kaba kakumutindekangina ngana yuko ichena sana koranga chia matencharingo kubwatira na kwarengo lakini ndire okosugumwa okolekana iko kurindi tigatoinde break akaigo manchito murigeria tunyare to kuirana tunyato gusanga tunyato kumanyaria gene tukwene kiwa ase gazeti twagatebiria agene tukwene kiwa ase gazeti ya The Daily Nation na bwe gazeti ya The Standard tunyato kuirana tukomanye kurenti kangotenga gende gutuma urwakaraga sina bechi studio ya 0788666663 0788666663 na namba bechi studio omorobirio ensoko bwakire na inche Diana Ndemo na Incheni Innocent Onyango mwancho muligereri asinanyara kwa batebinga tubwati asensemo ya Facebook eliyo asenchira yobo kirano tunyara kwa batokoranga tuachire bosio tigatoge ndo mutimo komokego Diana ngwira na tole togenda kora guchancha bora na chigazeti eji tore na aralia raroro Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Tomo chako tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira lituku nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengali botali no mubwekano Nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugane gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asengenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help ne chikosi chito nigo chiwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuakirisimi asenamba 07573310
085 gũcitũrikĩre email riatirimba tvc2020@gmail.com. Samarieta ngoro kwa Jackson Omae Yondo mwalimu Mukonyi, deputy principal at a college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Nguriole bintu byekerero bune simi, a laptop, a subwoofer, a TV, a fridge, na bwege bintu binde byestima. Tabu chandeka. Soki Electronics no tule iga asinjao. Nkoni tule bintu wichakire byenyumba, ebye salon, nonya ne bintu byobisi aseliguli uraikeri. Nigo tukutukanye muchine mera no bokole ni bwito no bwokobokera. Twakirisi myese namba 0702669403. Eye Nsoki Electronics ibyo gucyonyamira mwezi mwariganirwa. Nuga nitisukuru asomwana warakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere sukuru yawo emerero lito nige kugenda n'amaganio a CBE nguruturo bosombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Nje Dr. Stanislaus Misati, nje director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakarambya mwana saba no mu no turetera ande ko basaba mo byandira turetera abana kiagare school ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya school ga na berengia asaba na baito bagosoma. Asamange twakirishimye namba 0722734583. St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegema inde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa negorengane. Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoire ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko enibo nero ekogendia obonda bwense nakige kogera inche buna Frida Kerubo naimukirie egetambukiro na kungaria ase chichiro koene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina naki amagori ebinto ale naboigo merobelikiria serikali yabekire koene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litkoria Jumatano NCMO naboigo chinsa isato cha magoba asitorabe to gwesemia amange. Mugusi omwancho muligeri nigarwete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa City County berechi yagusi Kisii na Nyamira
na nene mone se bitunu biri twanchete kuri ndo mugusita chete gotegera rororo oberu gutara asense nkima na rero tugutore asense mo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusia nyare ko bagasoa na guchaka kwerigeria asenchera ya bene urwaiga pipeline omochi o Nairobi nto beto koretra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene mone nse yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Abakuru nigo babinereteiga bintu byangora nsagasaga bikwanga maiga yo kuanyerera omwalio ya Nsoko TV nigo twasoira sembeo nendumo ntole no mogoko taline kerengo okumanya yo momenyi bi county ya Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos na Boigo Murang'a na boko tonyora sembeo wetera signet free to air na Bwangoigo momenyi bi county ya Kisii, Nyamira, Kisumu, Mombasa, amono mujibu Eldoret naye Torosa Nchiraturi eyeganyete kelikuoma gendera gutubwatia se mitandao yekerero na X, Facebook, Instagram, YouTube na Boigo TikTok. Nsoko TV oboroso bumugusi ano eye Nsoko TV oboroso bumugusi. Gerelibwe Nsoko TV murobeli ne Nsoko bwakire bono nigo twamentire ekirogo gaiga na kumera na noyo minto moske Banas muko elia tokonye kurigereria ria Sage Gazette Banas litukuri juma na litwarenga tukarigereria gazette tukatamire litukagenda ngaki weekend ya lenge weekend imbi ya lenge at least relax kidogo tendo je twa ngaire weekend bia we thank God. Okay gusi kware gose no kwarenge maigo muchioyo Nairobi no naro muchioyo Nairobi tinje tusi I had a lot of activity over the weekday ono na mwetenda aratimuka nago tigete goko gende geti uchikora rese ya Kenya geko gosoli iye kaba marira Diana ya nge marira tugakire egosoli eria ina chiete no na renge geti but twarojenga Ben McCarthy yore nere coach ya Harambee Stars na mega changes gete chia to costeti to expected nga ari kobeke ekwerende squad iri ya Chester Chan lakini akamanya gukora a lot of changes actually se sabantu se kwete squad iri ya Chester Chan aba Chester Chan begete batatubuka ekitu aroje muna amashabiki bali twarenge geti ngaro kikia changieta nene osogo itukurito itoroje no after second half na akaleta some changes akaleta 5 of the players wale ba Chester Chan na kwa second half na itwanyorete goal na hande ntubungiri goal ine no na ijiko chance twabunge tu second half first half chance pitch arenge in the results of a mistake ya bantu abarete tabageni moso defender nira ali defender yemo na it was just a mistake chiko chance that yemo it was a free header akatika kahang ne yende a blind back pass so we considered 3 goals but the end we also mujia thought that sometimes you learn from the mistake. Okay ngwarwete kore no mweso geko na bora tuke bwagwete fuvuzela no corazón twaro sete sata lakini rete naande na tebete geke mambi konyora Andras bakoje me CSU chances chito njia lengo chuo konyora ubu chuo qualify no chuo konyora ubu chuo qualify which second to igo tu ategemete ngagapon elus chige mchia ya chance Ivory Coast elus chige ya chance na indutobu chito chance
by the time to jesa mupira ori already konyora kaponi ya bwire igonga konyora chances chia chipono chia bire nil chia sarekire mwancho muligereri nigo tole na Barnas Muko oyu ole oyoma sebali bachi gotokonya kuligereria sare ayale siji gazeti kwa Barnas utaraikaga iga nigo twali kuligereria siginye genderete yo kulikia abanyanyimbo ase twari ucho murai bwense atagete gutwara chingwana ase nyumba y'uburai bwense na nene mono koranga aba nyanyimbo chiri bukomi mbalikiwe lakini ase gotebekana goikira bono iga koigwana nkora ikiraniwa nakibono uligeretie abanyanyimba abantu chito banyore gose na ndese utaraina ne ribana basingu achiete ukamnyoka gario chisemo chirichekera nyontu no to komnyokera mirali inje ni minyogete mara actually egasiane tangane kabisa na ligeti after school no ubunyanyimbo obu bwana Jesse usobwami na minyogete in fact no na abatu arenga na barubwe karoba iranete guchinga abayiranete ne jiripoti nga omonto toboire Barnas batereta ya bwa gete kurumagega tuko yama Barnas tigara ra kubolisu ali boro gaji kale ngwa chieto aro geko era bato gotema bari ngo mwaka kiro mwaka ma tibage kebanda bande bari go keye miaka dayana mondo te batiganke iye miaka ndigale 15 iga kerere ndu bunyanyimbo bugolikwa na atoga ningorete ki ninde legible ngale ngwa chiete no njaro ndimo natemete nande inkaba discouraged kurwe dinge tukuira nande gotema ndi yakabere I was fresh kurwe school naga jesero mupira I was fit kabisa karo to ikari geti twakori wa masoesi yari fit nini twate bone gento kya kabere no kuminyoka makorime toira negeti karo toira na out of abantu arenge we were more than 400 people lakini abona irenta namba oyo ikomina kabere woche geti you see I tried na yenga manya goeta ji test chionsi pakanga te unga bono ino mogoso erumwe esimoje kwaewa ama ukaino ayo kwaira oja kwarengera libuno rumunye nyimbo paka no nure galisa no itwarenge nere twarwete nera era akaruseliwe stage yarenge ya mapema akega ina ndaka batebinga Barnas yere bona kama ndo kwa mwana jeshi hata kama igetenga na sangeti nimeandaliwa chakula mzuri bona akonja bible anda kenjo kagetekira gerete to ivivi no bono erumu elime stwa so eto kware gukoro keregento bona gwatebunga so erumu me lagi konya bato tangazire nga ninyorete very well go batageta abasubati abamura 8 abasubati 4 okay ekero tuikari kingo ikerumume njenga sangi already we are more than 12 bali batageire tirende ngateba maybe mbagwate kwirende mbagwate mbinwende ngaini mbora bono korwabo bali bare go totebiso erumume na barubumba mbona bagore kurisiko baseri kubu yarengisiko bajiremi akakora no bukare hatenga no abantu twatebete ni 12 1 2 3 agato barato 18 kwa ngwarenge 9 out bodo kanya koboli ngwarenge naindu kabatebie nikimpia na akorire PCD no narenge naindu ningokorora ugasoka out kanya isika na isiko no ugasoka isiko tuliko tere na no yo isiko nera gotebinga kumeambiwa aje nimeambiwa nje nero teteria isiko ni uko compound isiko na compound isiko mno kana yo no thanga na igwata yukurume na tebu ngamenga compound isiko apono teria ogota chere bisoso we mogere ndo giya nga pass inga so that's how na kwa rueto ngagetinga na bonga ni irinteme dabo gotema bane jenzi yole maigo basubati mbane bagane maigo mategeta seni geito kebatina rubwate record yo ochiro oro mara gatano nalimo 6 times akinta na konyora bona kurete ko mu director ubuja nyibura babuganeti akodebiga ragino zenti jera date kuri ndenze ito ya Kenya emiaka nirenga otagete ndaro gusena itani no turaitani emiaka bagoja bagani pakara 24 bango mali 21 24 ni on discopi no 27 kwa 21 ni 27 kwa mbara change na ngobwate kanire naro na gakosi kando bwate ngoje bale bayire birenge byao bono tete to sois ku yese ya Kenya na nemono Diana to so gazeti ya The Daily Nation ebechi ya 15 nalimo egotebanga Russia hits Ukraine with biggest air attack of war ense ya Russia nigo egedete kurwana nense ya Ukraine umate abantu baito abagusibaito gutaka bari baramanya ya hari isiku yense ngakitomete na ba amatese ngakiere mbeo to gutanga kiere
bono rende na wigwete nga NCU ya Russia nigo bale abamate na Ukraine ase bagendete kona kurwanira urubago ibintu bakurwanira paka aba Ukraine batage amini aba Russia batage aba Ukraine banyare ko bagotema n'aba Ukraine bali batage NCU ebe yabo so n'aba Ukraine gote abalenga ntu etenenete na nigo tubwenete kumanyubunense yetenete banas no uche chinse chimuna chigendete na kurwana na nene mono ase umurai bwense ya Russia na Ukraine barangirigwe no murai bwense ya America batagete gutwara chingwana chokora gosemba nyole bale tomolembe asense lakini gintu giasinyire bwango iga bakwana linde bate abantu chitoigwana mambiende nande kwanyara chimbunde chiaruturu mambiende kwanyara chibom chiaruturu bono negintu gyogo ichani sana ase umurai bwense ya Ukraine Zelensky agoteba nigo bono batakire ko igwa bokonyi eliko konya chia mate chinse amini chinse ya Ukraine obokonya gusaba obokonyi bwa kwerende bwa kifita gusaba obokonyi tuwe just indagrande okonya abantu kagusaba obokonyi bwe ndagira nande ngoteba ari mate ngona kuligere chinse chiri basana ise kuligere ligente iko ku international policy ese America nere kwiruka nende superpower go serious superpower ngakiyemo Biden yekerare ngabisi namoete chindege ebintu binde military support egeranya ariko bagakurwana n'ense ya Russia lakini yekero murayo muyiya choro Donald Trump ekigia chenche bono ngakiyemo nagachiete Washington DC White House ekera baumirana na Donald Trump egakura paka ekabesiginyi bakaramana ino yaringe yokuramana kinende enkwaneka egabwata liberera kabisa nse kera barenge gukwana no murai bwense ya America Donald Trump igense ya Russia nigegendete kuruta chimbunde chiaye asense ya Ukraine nabona twarorire murai bwense ya Ukraine Zelensky nigatebire nigense yu ebwenete kwego bakonyi asbono nko tebaiga tusetiga ngwana mangana Zelensky akwanete Vladimir Zelensky out there such killings now when real diplomacy could have already begun long ago are a deliberate crime and a prolongation of war ngabono no kogendereria esegi essence yu akera teba bono kwanya bachakire chinkwana guikara SMS barolenga inki barakora matense ya Ukraine nere bwate enkane nyingi nero tuagatumiru tuacha twalia yetu na kulia bono lende gisegi chi abalimi yabenkano mbaje babegenda mugondo nai kwerende na makongu patrende ngoja nararigere dinone kero esege yabo ni me naranye fuatirire kidogo karake yangete before no burai wa America botara change kero wa change president yoso Biden igaka beire na Ukraine igaka beire mune sympathizer ya Ukraine ekero yonde aswa onere gari mune sympathizer ya Iran is like is working with Russia kisegi kiri nko affect kiri in fact no ni tu as a African muna watebire among enkano na other things muna mafuta ngo kiri ngo tu affect kiri ni ngo jaga in Africa iko ngwamba ko keligereri njenga esi bali bago basomire none pipe buya nkoranga sasingine igotore chesi chinga gichiri chiumuiso chisege chiabire prong gitire yakora kitali koera ngwama ne chisege chiri chikuone no yankuruse ebibiria ese ngenjo no na bono na bakwere ndaba batakeire ko gosoa mo bachibeke chiere instead yoko leto ire uyano bachikwanire chiere igokoranga igobagotaka gobeka gwerende ani bakomenta like was ready to chigenderera Timai what will happen, but the SS gero ya Russia and Ukraine. SS President G. John Sibero Jitegere on the Tayo Tagete go Rani Kuira Nazate Venga on the Ava was Abanto Van and Evin to be as a ligres and Sayane. Na Saviro Quabra was it at Waverane. Kirumun no Ukraine, no Cabo Sabo Querendego. Igabe get a querendere in Calibo. Umusimo Yoromo Cali concerning each say. Tata get what Avanga or will, like any other get a querendum. What I told sad. Mwanchu muligereri no murobeli bwe nsoko bakire niko tolena banas boko astogenda tona koligereria na aliale se gazeti swagoteba se gazeti ya The Daily Nation Senate verdict refill politics and chaos
behind Oyster Beads aswate aba bono aba MCA nigo bakari gutumeke emotion yo go impeach mugo itana igasi nini go sikende gyakaba adengo go impeach tu aswate bire nigo yarekane nga siasa erigati yaba MCA n'abagabana babo nigo yachakire ko iruba kase Senate na mono asbago iki muswada bwo kurusia abagabana abisi wikira bono iga abagabana banyareko bagwika ase Senate nigo batebirunga nigo ba wetania bagabana batano batatu baikire ase Senate tuchakire kuri serikali ya Uhuru Kenyatta gocha banyareko bagwikigorora hasama mochari bagotebigunga nigo bakorire bose batumikira bisube amalieta nara igabuno mo ingakiyamo Martin Wamboro ulenga sensemo ya Embu Mwangi wa Iria ulenge Muranga Paul Chepkonyi Granton Samboja kuri sensemo ya Taita Taveta Nyagosira Nderutu Gashagwa na igeti Wororo na bono igase iki ya itatukara Governor Eric Mutai kago ikiwa ase nseme ya Senate aba MCA mete karabali nilwegento bagatabanga ngo gusto kabisa Ratelia karabali nilwegento aba MCA ekerogo keri nkebwate kwirende ngoranga ababekire babo basaitie governor a difference here MCA ne governor is like day and night. A governor work on million plus other things. MCA work on 1086. Pono MCA nere na hata gete bintu gete kuruese governor. Ne governor nere emobegete ngana lyonyore pene bintu kuruese inde goikobe inse yane. Ne governor jingonda jire chia gento ngero kwenda bagotayanga yu abange babo wakalendo nga you divide and rule. Tuli kubareta bonsi yamo igokoreta bake kwa manyanga gole na numbers bona GMCA echi egento chigesumbuete njenda egento ekenene nenjara abatagete chigabana chitige bintu binde gochese bali ne gabana nera ata kuamirete ngana kingo tige bintu gochese mole na nje kerweke na keligeti imba gole gwerende bono esegi erigere nga esegi eri ekoretwa nenjara eri GMCA chibwate nenjara igoma mochari bawikia mangalia okonyoraga asugumira mono ne nchalelia mama jali amange ora no ne the latest one mugwere ndoyo kericho mama chote ya begere tugali mangara gerenga ni impeachment ebinte kechi piale through Senate about impeachment ne bintu leadership ye county for example muna kericho para isaranse basoro bubuka lakini nzo jwaza nginge gabana igabegete kwerende ya yere tu hai naba abatigete gochia koza totally MC barago meta ndi MC njiro chiba chiri nabantu gari mashinani kireta geka na matanga yambara gusanga bali gai nabantu kireta geka igongo guspend kuabo nkuri igoro mota ni gavana lakini kwa magosanya ati babu atikende nekera bakoira maramisha gose nase gavana nere gechoreta abantu gete bageka babeke economy thinga banabu ngotumeka in case of anything bandi ben ekenege kora taise gichira kini impeachment chinyinge telio senge ntokera gerega keras nyugo keras nyugo soru from the county okay teatraika wikase gazeti ya The Standard tukwanira spending yagotebanga debt horror asitoro chibicha yo muraibense ya Kenya Musiki William Samuruto asotebanga sis president William Ruto na ndero called ngagite ebikiye gukunera agende tukore imyaka ya 3 Kurwa aso abisiasa watebanga since President William Ruto took over, the country has been borrowing and traveling 2.29 million per minute, 137.5 million per hour, and 3.3 billion per day. As he marks 3 years in office this week, Ruto has borrowed 3.5 trillion. Horrified economies now warn the rising debt lacks practical value for the country. Beside a look into the president's promises reveals Jalfra's absurdity, from planting 15 billion trees to building stadia that can host EPL, with the debt curbing promise falling flat 3 years down the line. Tweeting wikiraboniga chibese chimura ibense ya Kenya birika kusaba gusebuna batebire omo MP we county yani we bunge ya Kiaru yani Kiaru constituency ndiri nyara na betinga atebetinga omura ibense birika gusaba chibese sana tweetinga sofa ase ebirengero byago chibese chimura ibense ya Kenya birika gusaba ninki yachikorere sofa makabeso peseji oboli riswali kwa weneligia ina common mwananchi chibeseji ba ekere president yako eresa ko koranga ya Sudan wonders
but asa maiso ya bana inchi bese chikene ngyo chiakolu serikali ya kole miaka 3 project ono ne yemo ora appointing ba kole project gete inategerete ndindi nyoro ga koeresa chibesa akabesire ni 3 years there are 3 times chirikipaki akabesire for 10 years lakini Kibaki nkonyara tuli ko trace Kibaki chibesa akabesire binda akorete cause nali none super highway nali arosetiwe nali none kwerende SGR no nyuru jete konye kora party SGR was a project ya nali igoletwe so among other things lakini bona ige serikali yetule igibwate mechande menge emechando igira saba Kenya menge lakini nechibesa chinyingo koreki ukabezire project yo none ya mutoranyore toranyara gotanga chibesa chiriya chikakora kwerende none chinyomba twarore chikuiguru weigo murali chinyomba echi affordable houses chinyomba muna chiri chigore tukwerende somewhere in Makadara chinyomba chiri umaetegende ki affordable houses ngiale oyonde na kibwate no urungi arengese kwerende yabo uruoke ngai nyomba jinu uruoke to chiagacha egento president Ruto ba korete ne serikali yaye no gochikura igongere so far project yaje te onone yama yakoreki yabire complete arate banga chibese ichi atumikiro gochioro chibese ichi egento chikokora chinyinge serikali ya UDA gebwata nase nyinge ige bintu mune bioro chibigendrete empowerment chibese chiri chigosoka chiagenda ngani empowerment but believe michibese chinyinge chikonda chiakorera se emifuko ye GMP ne chigafana maybe ne senator chiri chigotara nabaro sengenjo na injeno muntu mashinani inde ande na injeno mwana siasa ande ngorire tinde nabantu abange gali mashinani constituency nguru munanje mubungo ne no yomobo urese kambie yo mheshimiwa William Ruto empowerment ya koliru ange arakabere in our constituency lakini nanya konyono no muntu yomo nono yomo gichana none ekemo kiabete empowered kiagenderere gekore kwerende bintu byabo mbaye na nete chipikipiki chipikipiki echi itabeninga na manyire sabantu ina roje barengere ina baba yetu chipikipiki ngamanye kichana eke makosi ne kianga bali ba orugete state house atel state house ya bete ya korore tumarani ngarore inde TV ngaronere no nere kichana ekire kianga nere no gatebalero nero nyoli TV ngarore inde ngare kichana ekire kianga litango mwakerezi mionte bina egwe gwerende na egwe pikipiki anga mategweli matukumake igaje takaurwe pikipiki eyu reason tanya gotebi ugatebe tunge pikipiki ye ngoira nere chigokoro bintu getokora kiochoreteru ikairana so these are the things bigendete gokora chibese chiri chikogende sa gucheirana gocham ase kwerende mefuko ya GMP ne senator na governor okay timanye tigose umu director itonabugate cartoon ere ase gazeti ya The Standard lakini gakuna koyiriga kwenyora nato tebi ase okorekana umuraibwense William Ruto abuguretie Biblia iguru na nene mono tokamakora umuraibwe kiamagia ODM na erari gari yume basogetie amasyo isiko na nene mono umuraibwense agokwana we are offloading our promises one by one to lighten the journey yani gotogendete goikerania chira chiritwa liete asitogendete bono kugusiyu umosigo tubuguriti gari ye ne fan ase gotebekana nga broad based government na Kenya kwanza igari ya nyare ko bagekororekana ase bono bali asipagoteba nga bono nigotogendete goikerani chira cheite maseyemo banas katuni ya tebirega bono lende umuraibwenso ikirani chire chiri aliete na tebete asla fund chibesa chia ruru na tebete ngo korari gento gete korirega bona gateba ngo muzigo yo guswire bona gakogenda umwaka bw'ikiri bubere 2022 niye gutoke bara yabeire bonere nywe abagima yaba Kenya chichi ande gari ino ero 2027 ye gari ino ligere 2027 amagima aba unchureji egari yose katuni onyerigererie igere gari ye pickup magaya yenyewe mesigo korire ke off-road mesigo teyoro patinta getende wega inje no yo mona arenge se kambie ya UDA twa relate sana mangana
azoras but kende nkeyo akitora nga kwe impromise kigakie gose ikiranire timezo nje gose nese ngenjo kakalemo ba siasa tindo jikeno nona kama kikiranire igari korochi yaguswire no bone igari ye maybe mesigo ko bayibire ande mako nyarika nabo kayao fraud ngoiba no zangi ko fraud ko jese putero ya discos personally twin is common mwananchi osenda ndetebera munanje egente getanga twara tenga ni pesa mfukoni yo ya itu muna bananchi pesa echo ngutara tuli ga street pesa ekitichiyo chiyo no ni biashara twa kole bya gatari byo siku struggle kwa no ni biashara ibi igonga promises no ebigwere ndege ntongere ngwaroche mweshimiwa yonde poni garware senda ya Kakamega are koena ni advisor ngoje sasa serikali concerning asha igamote integerere diauna gotegerera abantu akina Sudi akina Faruku na abandi I'm the medical doctor inje ndago tebie ken the sha is not working but tibono my poliri bali badenga sha is working na abantu bali tu barange na sale igonga promise tiyo no ngwere ende no nye neriti is not working and everything ese serikali yero ya UD nje ndabatebinga everything ina nyagirede ko ande na tarete na nini of time abange na ande ya inje before na kabeire so cross to the government before ndara na ne gwerende no embono iga ninde so much cross government because no ne shikulijana nyinge I work with the government bono ige binte binge go bitenene. Okay, mweshimiwa narole omwaga shware zata watching from Zimmerman numulikitole maiga hata bakwani mweshimiwa mambi yabono nindoche raliza real agateba alichisemo chiatasia hata banonde imeyen soko bwakire amona Joel Mageto Esther Nyaboroba John Ted da Silva Nicholas Osoro Justin Omanga na omo director Ronald Machini indoche Prince Nyachoti Mukaya agatebe soko bwakire tuned in na kuganilie weekend ya MCM na Rainton Clinton Ondigi Duke Oega Mbacha John Bota Dismo Junior Omugaka Nyangembo na Hesbon Mayeka Mike Sunamike na abanda banki mwacho muligeli togenda takoligeli chi message rimogobeka na namona muna togenda takoligeli ase gazeti aliaroro na namona elitwanyara kabatokoranga twakumanyiri eliyo na aya kerogo soko chiskabu watu kanomanye tenki kegendete Kenya tubasa gutuka ngogororo utabugati orobotra kinende nande muna togotebya nabo gutubwati asensemo ya Facebook abo sokonyara kaba gutubwati negara gutubwatiri na namona nabo gutulikero totebya soberete Diana ngakiri twatebya muligeli yakora nisimi yaye Tatebanga igokobeka na slanting position okobeke simigo manchito murigeria kwa managobeka ujumbe yago nyuranga egetaseni ya Soko TV na kiyo kwali yogi useo kwali bagario kwena eriogi ya wime egetaseni yitu igona bokobeke simio iga kwa tebinga na ali ruwa tuchasi egetaseni yitu ya Soko TV mwancho murigeri nigotogenda tekurigeria yale sechi gazeti na namono astua kwa neire umurai bono okurukwa Dalmas Otieno nasirete banas asbarateba nigakwinyurwa asogochakia university ya Rongo asichinsemecho chia Rongo constituency asabeto murai na nigachagete koba omubunge bwenseme yu mwaka bwili bwe mochimiki anda 53 na namono nanya tukoba gosiri ugima bwaye litukuliegoro kera umurai asirire nigakaba magomba sana guchia se abantu bali arekora na namono libona abantu bakoroto tabayinyore ibintu biri yakorete na gwerende na ligerereti oto na chako so siasa ngakinera konyora exit kurwesi siasa lakini rende ekerona ale konya gosoma ebinda akorete se constituency ya Rongo no muntu renge bwa magenderero no yo mo besa abantu bali siasa yebono siasa mbe yitu ya Kenya rani ngoika tole ntuli kuligereri gento kiri muntu akorire nande in fact from rural nintu bwate abantu abange bali bangete munere no yo mobo isi bali bangete gutara rani koba turoyo tute former prime minister ekageranga nane gwerende yabo siasa yabo egasira mapema
patirende no muntu okonyeta abantu baye na no muntu miaka yayo menyire miaka yayo bya gotora sabire family na basani ngakibagendete ko momborezo. Okay. Buyake mu mwanchu muri ne Soko TV mu rubili ne Soko bwakire asendo cyo kigendete ko butuka begoteba asepeji ya 19 se gazeti ya The Standard wata 9 years of silence as court ruling on your gay rights ignored. Egesa kukyo geke. Matagara tu akinete tu agatebiunga egesa kungire kemenye toro sana ni. Aswateba nigo eke sakwekegia chire ase ekegambero na asemie egekakemia kakianda ekegambero getararwa okonacha igoro yobomenyo bwabo buna bagendete kona gosaligwa na nene mona abantu bakona kugura marimo bagoswali esibalu sana ni. Diana kwa nakabera isikoboli amatukabere ule isikoboliga no ene no sunana gukora gesa kwike kyogeke swatebe gazeti yote banga we are foreseeing a situation whereby the gay community can go extinct if the fictions continue. Niko bayendete kwasaligwa kurwa asoro sana na nemono bagotebanga mugabo ngake igabuga ngoiga era chikokoba nabo baranyale ko bagoseligwa kurwa asichinsane cheswa menyete mwanchu muligereri nabo konyara ko bagwo kwegorere gazeti yawe libwanchete Diana onyale ko bagwesomera ali aroro na nemono mwanchu muligereri mambi yabono niko tuchikutwara gikaro kiabene tuchukwana regoro ya siasa ya Gusii tukwane siasa imeyense ya Kenya banas no araiga muske magara nero nyale ko bago ikaga iga uminko magara rito nyale ko togo twara enkwane nene ya siasa ya ikini getaseni gia El Soko TV murubili ne Soko bwakire ili Italiana Innocent Onyango encho mwanchito muri dia ile trenda na ndemo kwaligani asomoro bili Soko bwakire tunyata kusanga nyiranga nabo kogenda gutonyora so mtandao to Facebook na bego YouTube ne Soko TV toyende kusanga gende tuma ujumbe yago na bego gende tukotumanya ali agende tukenegwa asinsemo chiao. Eye ne Soko TV oboroso bumugusi enibo nero ekogendia obonda bwense nakige kogera inche buna Frida Kerubo naimukire egetambukiro na kongaria ase chichiro koene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina naki amagori ebinto ale naboigo merobelikiria serikali yabekire koene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litkoria Jumatano NCMO naboigo chinsa isato cha magoba asitorabe to wesemia amange Mugusi omwancho muligereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi ya Gusii Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo Mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso Mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino Mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Soko TV eli Italiane ni Innocent Onyango. Twaichanire kuralia ugukwa kwa Henry Muranga Obonyo igaru mwanu nyagusira Jackson Obonyo na Eunice Nyangweso Obonyo nomugakoye Margaret Turungi nigari Isa Monchari Tirimba Angela Immaculate Ontweka Lucia Mogoi na boigo Agnes sokoro yaye Richo Bonareri noyo mwabanyona Priscilla Grace Onuonga Jemima nyagusira Tenesias Jane Moronge nyagusira Ouko Maturu Justin Onguti na boigo bosibori mwanoye Abraham Ontweka na Agnes Biyaki nigare mokoyoye sabia kwambuka na usira Joseph Igoro John Ochaka Maria Nyangweso Priska Mura na boigo Charles Misati
aba isamoke ngamona Ongeri Nyagusira Omote Mokaya Oichuang Kayago Onyoni Nyambane nabo igomaliara tirimba abangina moke ngamona Nyagusira Mugute Nyagusira Teresa Sibia Nyagusira Arumba Nyagusira Mura nabo igo Nyagusira Jemima umuberoye nigora rusi wenkendu ya Montezuma Nairobi Alamisi chitariki 11 cy'umutinyu cyandabo mwaka wa 2025 na kwa ni walitukole Ijumaa chitariki 12 cy'umutinyu cyandabo mwaka wa 2025 asenga yaye ensemo ya mugweko kya Mukama Ward Kurwensoko TV nigo twatumira magombo ucyase amate abayiri n'abasani banyagusira Henry Moranga Obonyo abakuru nigo babinereteiga bintu byangora nsagasaga bikwanga maiga yokuganyerera omwalio y'Ensoko TV nigo twasoira sembeo nendumo ntole no mogoko talinekerengo okumanya yo mumenyi bya county ya Nairobi Kajiado Kiambu Machakos na Boigo Muranga bwana boko tonyora sembeo wetera signet free to air na bwango igo mumenyi bya county ya Kisii Nyamira Kisumu Mombasa amono mujibu Eldoret naye Torosa Nchiraturi eyeganyete kelikuoma gendera gutubwatia semetandao yekerero buna X Facebook Instagram YouTube na Boigo TikTok Ensoko TV oboroso bw'umugusi ano mwebuli gandiritu mwano obugimo bya bwankyo Eskurio Borosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko mwana w'oboroso butingu bw'ikisemi asekerengo gie fees uranyare wakana abarimu baito nigo bari n'ubumenyi bw'emirimo nabo igo ngutiri bari byewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde nguru turobo sombi asaborokigwa ntubwate nyumba cy'oburaro asabamenye time endagera yaborokigwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka ugo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakere simi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners Mukabora ingerango oye chigosori yabarire We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayebune mutitire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia ogie Ensoko TV Ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu Tomo chako bwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko olio chimamosi igochakera egetone gikinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ebwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukomanya ayarabe gagwateka korwa ase omochomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Triza International Academy atari ase kisemi cyoka chikorwa kulende boigo nenka yogotiria borokigwa asobugima bwankyo twabere tokwebwere byewa asoko kolebya tari ase kisemi cyoka kulende nase chigosori aya nkubwatekana n'obumanyi bwa borokye baitu nguru turobo sombi asaborokiwa cyumba kitu cy'uburaro ki laboratory amo n'ibirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka ime ya Nyamira County twakirishimyeso number 0746555986 Triza International Academy, we light the future. Baliganya abantu banyamira no bari bari kubikiza amajinda kiara ntubate Ministry of Transport baleta abana
erinde tobe tukuba amasomo arabakonye ngekegwecha anda baibuli baito baro already bale ase school way abange banjire nga at least kokora tole egasingia tukonya abana which mutugaiga are useful members of the society. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Kegimo mwancho muligereri bw'ensoko TV umurubiri n'ensoko bwakire buna twagate byensemende nigo tuchikutwara omugeni ubwatelieta omusike umingo magara nande oyobeto mubunge bw'ensemo ya South Mugirango na namonora atemire kuligia oburayi bwokoba omoseneta bwe county ya Kisii na asenchira ya bene obeiro murayi ase ebiyama ao anene mona anyale koba hagutwara oburayi na bono igani garo murayi bwe kiama kia PDP People's Democratic Party ekene kiama kiaye na anene mono oikira se studio yite Ensoko TV anene mono tunyari kuba tugukwanira siasa eliye tungete ense ya Kenya na anene mono torobo koreri bwa serikali yeyere ase abisi bono iga ngakigendete okorera aba Kenya emirimo umwishimiwa karibu Ensoko TV na senchire abene litu aliko chaki gusyoria kwa urugitasi nini tukakwana lakini ndera senchire abene kwa nyore libaga na guikaga igambia mono kigima. Asante sana. Na wathare gona kita tuga tunakabo tongole bona chi turagire. So na gokirubya ko banainu na bya mona sengi chugo ba SMBO gokinia birangererio kwegeria abagusi na abakenya na kubwa mona gotosomya muna tugenda komenya chingecho jinga ya wao. Bya kigima South Mugirango wa ikiroro ikendie gose gukora. Yatindacho ninje ngenda bwangu lakini ende Mugirango baitumbuya bale na bagusimbuya bale batukuna kuligera mese kogenda atoro kwebanga banga bale oroche engakie ganeria akaya kaza watu kubanga itukurara kujenga ito sembo kitokorolia lakini engakie ntunga bagusi bale sabarochi na abagusi generally banyolere efeva ke tukwasinya sai yani mungu sote tukwasinya sai tutayara kwa rasa lakini ya sai weko bana magetenga ki ngana ngani ya bali rochusi ngana ngani ya bali rochusi mwancho muligereri na intu niko togendete komesa aseliro bali yagusi obona bwo boroso bwo mugusi Ensoko TV murubiri n'ensoko bwakire buna gotebiri umugeni wito ikiraiga na nene mono kwigurerio giriaye nande nigare chinguru gochigukwanira amangana a siasa na nene mona magendero aliagendete gokorekana imense ya Kenya. Umweshimiwa umuske Dalmas Otieno na asiriti ugima bwaye kabwate myaka 53 na nene mono nkwabete bunge ne rasini ngakiuko mwinyora maite na aba karwete gesa kukende umurayiga asirire nabo tokora mukwana tumanya ngakiuko mwinyora umuske Dalmas Otieno no tuarenge katugo chaka Orange Party onyo mwako renge wa obosemi obuya ibirenge bikinurugete nekera gukwana engenjera sokotanga garen articulate amwana gobeka amakinunu kuna endekera kurushauri na barako kurushauri rokonya na kubwa mono asobo semi asebikolie bike na yongorele bagenda njentebe pole ase family yomuziki Dalmas Otieno na kubwa mone community ya Rongo constituency sasa gawakilisha
na mono ase Kenya ngimekiana ita korega asiende se public service serikali ya mbali I think last time ngarenga se Service Remuneration Commission asa go kolemere mase dal mase utacha na bakwa konyoranga bintu bya bere magomba manene go chase family na bantu barongo na Kenya ngima ndongo konyo dal masutiano nekero tu kuna kogosoria igoro ya post election violence bikabanga the current president William Ruto ngoto mbale go Hague na musiki Uhuru Muigai Kenyatta ande kananga igo ya renga motego bugota kuyiria obwa ODM that time kera konyoranga oyo mwino renge musigario monene tubwate captain igura kera go somurukuru asesegi ingamna otwa murumune kingwanzo ikiagara inchena dalmas babere at Orange House into atebetenga egente ke moko to koigura encheranga mugoko so enyumba se kiama ne agenda ya bantu ODM separatike agatebanga yomugena I remember his words na engineer babere twek edo tabanga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kora njeta kuru mwano bwancha agende utari kureza finga oire ngana ye etukubu yake ekiaga njoteyo omonene bwese yara abo orebuya omusigari okomukorera imbere baba magoso I mean there is no way the captain can be innocent and the soldier guilty of an offense. Really anyuma kutosibatoka ndo tuwezi ngumbu na Ruto but again ndende katokanga kerokera bande babwate birengere ngaki na injibura nengo bavoko wake na William Ruto na bwato munwa tukaba silence twins ya ndenge njira ya Mungu takulimia makali yo mumuro president bono William Ruto na I think na magonyoranga na nyina tamero komo konya gara kwa da Hague tegera bono kare monene na bakonyora bwebire so ntu atamero komo gerera na masotiano na ndakaru mfano yo mekegere na remember I wish ni manyanga nkia aminti tegera gukwana umugumonore okonyora enteteri omugumweko gwaso mote motegede osene totebene muringamo or something omugumori ombera that's the example he gave karantene ya mera somote se daka Trump getuki kyomote osine bakora yata dana chwa enteteri omugumeko gwaria ye kamera ya mera umutori orengo original atanga kana bantu basoire ma batwata ku nyumba I remember him vividly akaroka gendekyo pojo that's how I remember him and may God rest his soul eternal peace biya kigimo mwancho muligereri na umuske umingo magara okumuinyora Dalmas Otieno uyo kabero mu bunge bwensemo ya Rongo asanya ariko bateba chinga kichinyinge babete na rase bunge na namona ase kiamagia ODM bono umuske captain ya ODM na bono uli kuru kwe foot soldier nero romo nene bwense na ande batwalite siginyira kini bono iga ngamo bali na ande karabaramo na buturoche mpaka ndete na kwirubiria korora ngakiba kunyara kwa bako buguli siasa yense ya Kenya tiga turaso chakira litangani umurubeli o capitation asibono iga serikali yabitiriritigwe gocha gukwana gwetera aso omoliki we wizara ya chisemi chichi oboroso Julius Bitoka tetenga abakonyine skuru chiterelike anane mono chimaye konyora chigo konywa chibestiri chitakire kogendelia magendere skuru na ande chindi chiamanya gotoka nchiroro osomo barabate ete gwetani libweyemo chitaijo tutebega musike innocent serikali itone gutura obare mambro bonene ikegara incherende yonsi okebaoge gotoka gyokoragera gabakora batabwatiri yanda ekaro konyoranga chizukuru chia chire FMA mochiko sokrichibesa kitamanya sechire teko mane accident no mupango bangire ikorera mache utachire busyo bitoki gata bata jusinga sengenju auditoria abari mbato kweri kibare nga fresh gongonye onye etatorwa mu freje ngura anga balongo minyokore igumo freje ko minyoka abana baitu baleka lakini kanyoranga innocent mindo
ekera abana baitu bareka kibeza ngito gutambuka n'ekindege tukuruka twachiko abantu 64 shillings. That is the pain of Kenyan people. Kale karo kuri rio gukuminga ngaitokuru bonekera onyetalie the general kitaka akamurike ngane yiye gatoka kagembe fridge nero none gata ngora gesta bono enchine de bagusukia bayigore umwanya ndo muhao to wonte binga bama yedingi ngandrete tatikarende linga ki enchira yo koragera era bayigore umurije no yigore bakoragera because yekorra kananga system chose Kenya, they are failing. Okay. And telling her to Angata Toyota Bakora, I can't know what I can know if it's to Kubeka. Innocent. How possible is it that Nenya to what a DEU, a divisional education officer, or Magiting Express, somewhere that you go and school, some Bomet High School, that the chair that I'm it. You know, a school, that again, looking at remote to say a bell. It's a physical building, really. So I think the unity excuse lakini nature yo koragara. But I think no ina bantu batutwarega tunga moral, consciousness. Yani ndo yego ugunengoro ganga aigana haruna china akuli rwe ndali gwali yago kuna saba limusugu. Na yomanyanga ki umwana bw'omuntu none kumanyetega innocent. Education bagazo watanga na the equalizer na bokuru ge chijite bata kitichinda esukuru kubeko bomuntu oche ko bomuntu urabe abandi mwantu arengo mwaka ngaitwa ko chokira ndrobia ina ngobeka na bekete ko dokya new shoe ke form 2 kanga tinde studio mwako if the education engine do rwanderete di yarenge function twale kwa kana twakana nke lakini no ne bitu kwa ko bitabu go exercise ko dika wa ko school there education boni bwana to kubeka abantu orento ubukimanga bill of and the bill of rights now to the human face also as a community abantu bande utali kubaguliwa education wakeruko yeita. What does that mean? Abantu lebera salia ubatacha abu rambi utacha kogoeta ukoba affirmative action empowerment ya 200 shillings and at the same time kwanyoranga ntuwate chibasa toko tumagochi mumbu billions of shillings kusibiri etalieti yese yeto yasarikire ugotiringirieta wata mutanji kusibiri ande wachi kusibiri kukuruchinsi chibasa yiji goso tigandara poliga bone serikali ekere korosi budget ngochere ate aba nebegeta allocation yo chikobeka se semo ichiseme chibesigete nabona ile tware budget imbadi atosomera na tutetie kerengo gitige chibes chiabege twara na serikali chichi gosira chisemia se school nabona igana liye serikali ya chakiri mu rubiri bukolikia aborokiwa budget ye babege toro ngoyo batumigete ko baranera. A good question. Your answer is as good as mine. Ekera kwa ukadiri echi go soka. Namba kigwa tumete. Utamanyete utatoa igubona me kuruchibesa. Ina go tebenga ubokara batimbora abu nene diango tebi. Echi kero chire marichi budget for igendo kero kwa budget corruption. Jigo sanga chi wetu kuna bunge njiro wanga jigo somna ne egonde ga chibesa katika timali ro chibuturera katika bure because enye kumanyete ngwero chibesa capital so much e budget ya sokere numbers ngwatu mete utamanyete uwache kulichi namba bono ucha justify the budget either the budget is flawed gose mubangete bokakora lakini mwamole kirwe na nengo sibimole mujigura chikuru kine chinya chiko uchibasa bosa ora osabaida innocent sometimes ngo kumenga abantu bande karo karasite karo wasenye ucho kwere binangere byasire byagenda okonyoro umuntu akorera ngagaki waterera mono ntorwa serikali itoko bugwa ko kigosibutore ike mini tungu musacho yo kukwana igo kwegura abantu bakwana iga igura kugende I don't want to mention names get a word fan natoko sikubu ichikurejiga natoko kigosibwa ike mini tungu muntu ubibuno oboiga na maite bakalage bagendrete na mbucho tubuke umenya kwenda okora magoso kumenya magoso gukora ingyo kanyite nichikundo cyukubwate sabali ye serikali yenga mune egali y'umuriro yego cyaka mundo pole pole ego bwata kazi
ke konyora gere gotige so mwishoe ekoma tanga ngora makosa kwa hata gukora none time yo muntu yubiyete gotuba ngocho kurwara tari nyasa gocho kumenya mirere one time yega mugogerera monyore na moyo myaka 5 lakini eta na yare ebesa total 7 ere oyo muti mwako 8 ko basika tuli kwasikira muri togendete gukwanira ensi ya Kenya mubunge ukiharu Ndindi Nyoro na kwanete nga ensi ya Kenya niyo kabesa bilioni 3 ni gutaisatu asili tuko na gazeti ya The Standard tukulia yatenga debt hora nga egotogendete gus kabesa kirage ama kabesa ya serikali kubugulia kutona chabali bangu goli bali nchira bago sustain ama bairane libali bato kabesa tegaro yo kabesa te tawa kwa abo saigata libo sabo boita chibese chitu tu kabesa ngo tumekuchira burungu ya chibese almost go yo minta ko basi ko sa soete ekibaki ya kabesa 1.2 trillion mai wete impact economy ya Kenya oyo korere wetane o 9 trillion shillings akobesire njira akora kende onye ndi chikora tega kigasi akibaki ara gukora kanga bono utunga heaven on earth mago sona ari naki wajiko soha chaso kribi charansa our governance systems weto adega sungo chire porous ikabuno kumura mache egunia tego chiro maka bono boko makabesa ya yakumuru asegunia ere porous no chule gunia mache that's the question the reason to go na bona ega akero economy tali go perform usegera eto yokora bia which means if yasala mgusie kabire kebe sabi go sieka no chiba sukurusa seba ngo to jigwakana yitokora magendero kwanyoranga biasara byagure bantu no nginchiria anye basanchi chiko security the economy kwagora naye kwagora kwa rero no gora ubagwakane bango that value chain kwanyora chiba sango so ya economy bono buliri bwa bantu abakoragera babakuri ngoko egechuchu na magena you tell me engoko ye kohera pi toko yo species go kohera chi toko yo byo go turagia ochona da bana ba chukuru go chomwa de gechuchu that's the theory economy you must grow the economy in the investment can the government gets money from taxes if the economy is not performing because one umenyonga pay slip sawa so the purchasing power is low corruption is at the highest of levels umuntango cha kuruisiko atara ko kere karambuture jiane so the problem ya toka ngaki intoni kunyira wakara chero ni etu aetwe maybe asenge njo adengeri kulirianze kwanyora watu meire kwaganda commercial bank with commercial rate a very expensive loan ochoka na cheaper loan is expensive you go yosumu chimosio abana bachoka na bacho kurba itu this country can actually grind to a halt egote ndapidosuka okay tukubugati ni liswali elio ntuligeretio muraibu enserende bunana okwana na gateba na enda tegakora magendero empowerment plan enjira nire kwarorekana mweshimigo kwana nga nige kwamba kwarorekana yobukira kelia wateba chisiringi 54 na chia abantu bakare 64 shillings emirobeli yabarai baitu bari kurugusi bagenda tegakora empowerment mimi na niko basabera maya bagenda gora 64 shillings tato minto innocent eko kwa 64 shillings kome ngomeka abantu ngarobera to basere baba 200 omoiburi capital ile skutraika obabo yubaikera no ole jara gere bono omwana oyo ategiye school you are multiplying poverty as muchuri maimu gichiba jasha amaote akansa ani muntu kwa or maternity umuntu kwa na operation table this morning nacha ko muntu driver nacha nere na muntu lift in my car igante benga umuntu wera kaganda gitari wete what the tumor enda agatebuka bono ira na kujikake etume yu yerenke irakina omusa ombuli gari gochobono trakina tirakina ke ya sha qualify sha gwakana you tell me omuntu imoya tokatanga mnyoka kasi traga da stage 4 yo konye omuntu tanga sha ya tebire I'm telling you telling no mobile mongo tebe the driver who was with me passing in my car that mga sha tanga tika shara mine shara ira pra era koremeremo ke kasa yakide ya rekani my friend billion jiko soka ya gitari gishekire chinde nyatige matalia northeastern
si nyagitari 700 she noticed that it means kere kenyoro kere klani kebuate a dispensary kwa hiyo omuntu omwana ogana nyagitari ya claim eri ibone chibo obujamara omuntu osoha umutinyikana kero mutinya abantu mwana mata doso also kuchibesa. You tell me kwa meko kuchibesa chiri mwako oyo, even as Christians who go to church kubuli mwaka innocent ebe se yo muntu ole gukukwa ira nyomba kwa beka, it means amanyinga yo mwana infant utagete oxygen na cyokuri nyomba mwawo. We need to address our people more than the state vinga ki ekero kubwata ebe zeri yaki wachi wakire kuma ngabo no chibesa ntaka naka bon manyiro chiri ni ibo mwo cha konyara na chiko wasa shilingi 200. Let me tell you ngoto wikira siku isana to kogora loyalty forever. Okay. No yo manenda bu insane ne tata mako na wata bana na jagatu kugora bajumbe buno bari ba dengi bya mita dengi coalition yaye akaba gora kabeka ima o time ile gwakana yasire gwakana oyikira se ko ikenga kibo na batanga abintu bakiba ngo ngitambole it is too expensive to buy loyalty. Kwa bete bunge claims tio ababunge konyora chibese kurwasa o chinyumba cy'uburayi tigatatebo yo nabo konyora kurwasa umurai bwense nabo konyora no kurwasa mu minister onde agara esachinde kerabwa tegento gete kibwate mes ninyore tenga kiemekera muri bunge uyo kabere umujumbe ukipipiri Amos Kimunya kaitenga kino kwa linge bunge kero muswada ole tatuko murusi oroboni halwala gakwana n'ikinguru sana batebanga onye obukurumi boko era Kenya Kimunya bakagenda obukurumi mbwa linge ngakiri mwa linge bunge tigo tabanga 100% mwarenge but it was an issue remotely utafil yaro gere anu mutawo so bachi besa na maiso ngara buturi na maiso why indiki aga toka katiba ga change abachumba bakarusi kwa bakawa independent bakona meshara yabo batekuri state house meshara yake na abajumbe to kubarusia asoko ba compromise senyombe yo borai enene tukakora kumbe government abantu jibeza amahitaji ya ukina etamaya koraki ya echine chiangarea bono iga yabajumba akadushiringanga 20,050 ya ninge munya wetande rero karaba kan more a million nga no bamegeta muinaria dingo tabanga temptation nchiyo edi ekubwatinga ki no bwate resolve you could resist that temptation. Okay. I can tell you an example. When I was the chairman of Public Accounts Committee, there were temptations that came. Matemuna kidogo tebuga tokonya gakimu gabe dayo bwate. Umuntu utatokonya na matebuge tachi kokonya ine tianko digere rugo cha committee over thank you manyita umuntu so basa kumusira. That's it depends on what you stand for. Madi ligano simamia because toko choro muntu gurubusi omoyibitu omukabara omonyamara really tana konyara payslip mose tabuadi tana kuwaka na bango shilingi 3 kiatana kulikwa arumate omoyibitu ukuwata mate waka mate get. I'm saying an example. Ai kama imayu anyolenga kanisa ndio mbo batisa omo yaka ocha bunge takoba in fact takoba more of a criminal. That's what we put in power today. Muntu ko na chipesa otabanga lina jinakana olongo chinyo triple fold uchucha kuchirosirigaiga nego tano mwaki kuroito please oromo tayo ko chora really urate ndege to gokonya. Let me tell you ekero mutigati chipashiki and capitation imechire metaketa na konyore gari they buy cars there. Moji ota abantu bale ba muna chi WhatsApp to begire match medical expenses mo community it are numberless onye shaiga okore mero these things should not be here. Okay. Ngange turi kwa ndumu timukura kinende ngoira na turi turachaka kurigereria anene mono siasa na ande ya gusi lakini ntete kurabulira iswaliga narora egari yo murai bwense yabogoriti chi promise nyinge sana ibintu biri ari gote yabantu nachi kubakorera narora egari yeyu yawe gusuire ibintu biri atete abakenya ngo bakorera ari byonsi bibya korekanire binde bona gotebe bitigaritasi ni nimbike ebara ekobo mwenyo bakumwa kwishiri 2025 ya bose it is season 2 yo mulimo eye gwana kukumanana bwenze my friend, my brother and friend, a respectable president, His Excellency Ruto akera gorwa choretu
kwani lita hustler. They are now changing hustler narrative to empowerment. Actually, it's season 2 yobo kabara. Na adama tunga ine 64 shillings, 200 shillings na antamachore. Kene ngeo kwa kanile except kutenga na kutengua na kupanga na kuunganisha waya. Ndonga ino no magabi na watu ni Kenya ga you feel obogi mambo le better than it was ke gagi akibaki it's worse. Ngaki bwana ngbe wotane bono it's worse. Education model free primary secondary education was available, it was functional, it's not. Okay. Project jinde ejiko echebuto diga runjera. Okay. Umuntu otenga nabagotenga no munwa onyitura akora that load is still on your car uko imaine uweke mesigo lakini ya ubado. Tukwira no mwanchu muligereri korwa somutimo komoke ntogenda gukwana no musike uminko magara anene mono ntukwanire igoro message nire yakira asesimite studio nyigwete ababwatani bao kogenda bale State House tuira no iranirie ikingume gikiakire PDP kogenda State House mwanchu muligereri nensoko bwakire umuroberi okogomanyia ali agendete na anene mono sto kwana nabarai tuigo birengero byabo kwira na tole asegekege kikiribusio. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemiroberi yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira sebishe itego tukasamaga hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'omuguse. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Kurumucho mano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri gw'Ensoko TV ntabe tokoretera amangana magia bunane twateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumuchi Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ni yene Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Mwanchi muligereria ntobe togwikirana ase chichiro ase tokumurekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igo kugwikira aye omwanchi omuligereria ntobe tokurigereria amabori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igo toskatonyegera gende agotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomugusi. Eriane Kerubo Frida.
Mwanchu murigeria bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisako au lakini erure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago giensoko TV gochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eriokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance asengencho yao eariganie asobo tengari butari no mubwekano. Twaichanire kuraria uguko kwa Henry Muranga Obonyo igaru mwanu nyagusira Jackson Obonyo na Eunice Nyangweso Obonyo numugakoye Margaret Turungi nigari Samonchari Tirimba Angela Immaculate Ontweka Lucia Mogoi na Boigo Agnes Sokoro yaye Richo Bonareri noyo mwabanyona Priscilla Grace Onuonga Jemima nyagusira Tenesias Jane Moronge nyagusira Ouko Maturu Justin Onguti na Boigo Bosibori mwanoye Abraham Ontweka na Agnes Biyaki nigale mokoyoye sabia kwambuka nyagusira Joseph Igoro John Ochaka Maria Nyangweso Priska Mura na Boigo Charles Misati aba isamoke ngamona Ongeri nyagusira Omote Mokaya Ochuang Kayago Onyoni Nyambane na Boigo Mariara Tirimba abangina moke ngamona nyagusira Mogute nyagusira Teresa Sibia nyagusira Arumba nyagusira Mura na Boigo nyagusira Jemima umuberoye nigura arusi wenkendu ya Montezuma Nairobi Alamisi chidaliki 11 cy'umutinyu cyanda bu mwaka w'ibiciro 2025 na kwa ni walitukole Ijumaa chidaliki 12 cy'umutinyu cyanda bu mwaka w'ibiciro 2025 asenga yaye ensemo ya mugweko kya Mukama Ward Kurwensoko TV nigo twatumira amagombo ucyase amate abayiri n'abasani banyagusira Henry Muranga Obonyo buya kirimo mwancho muri Rwensoko imo mwancho muligereri Nensoko TV murobeli Nensoko bwakire nigo bono nande tuamentire kirogo gaiga nekera tuamentire kirogo nigo to commento omogeni omogeni yokurukunga Nixon Ombongi na nigo togendete koba no murai mweshimiwa Omingo Magara asagendete kuligereri siasa ya gusina ne mono imeyense ya Kenya ege samunye gitanga nigo twakwanire igoro yoburai na nene mono asatebirenga serikali nigekorerekana ngo kurumini go betentense tiganda arali bagumbongi arakwani umuligereri asaberete na ne monto bakandira buchiposio. Asante sana umuraria tigangira libageri gokwani umugusi wensi andonzi eswabeta gusi Nairobi na diaspora yaro umugusi garon andonzi ndebenga umugusi bwakire. Asante sana nje no mbongi okindo Nixon kurutawara nande no mwana mumachoga kurugembo. Asante sana na mugusi omanyire mumachogo mwabo ikiraiga mwancho muligereri nane mono konya tutarande umutimoko mweshimiwa nakubuliri swalinga naigwa ababwatani bakalise kiama kiao kia PDP nili swali atumugo chagaiga nuri uri tomoteba mubasagungwana ngungatuka saguriringa ine nyigwete ababwatani balise kiama kia umweshimiwa Omingo Magara ngogenda bale state house wiki kiama ya PDP Keranyara mwaliko wa State House ekera chipsaba wisato eyemo State House nabana bedi 2 term meeting arutanga na mwirenga ibere ndubwato mwato umatiyangi Fred Okengo matiyangi atakobe president otebe ngata ogende go support ya 2 term kimutinga watu tindigire mnesa ukyomugusi
umusimamo PDP and to communicate abantu baitu we are not party na mangana State House uko bangatiga wange but you see into what democracy of course democracy need government by the rule of law na constitution eye enyombe yenda byo kugamba bono ya bitatu suspend the constitution aso okore ibintu bire babye kati yekatiba onjo go aseti egonde yogo chukubune katiba na machiko political parties obo chora kwa uno na chama we chama geto so bito bile bedin tutobwadiri kulitokugurwa ayaganda boy shilingi 100 na shilingi 50 kero support ko ira mbale 100 onyo 100 MCO abantu 100 ko ira bara kwa 100 chao Variogo ira ni wedenga msini bako but choices have got consequences ibiko kwatu kurumaega nebe yara kitali bono no ikonga ekera ba kusinga tabana naki amaiga na chakora ki na chakora bono nyoko ga yoko na mamache kiama twakwero busiboro kora choices donya saga to uchochora no maitenga kenekebe lakini wacha wakodekebe onyoko ga na muinaria machibu once na but consequences but musimamo PDP ntoli ensemo ya William Samoei Ruto odra ensemo ya one term ko ngozwa the united opposition as in the member and that party is a member of the united opposition to the serikali so yokogenda amaji to sabira maji maya oyira ne kokwane oyokogenda umuske magara gateba ugusabira maji maya lakini agatebe kiama kiae asara abekire tene ninga nkili party to kogenda State House anene mono asagateba nigale sensemeli yobo mobo bali bakwamiria serikali Nixon yes ngayo berete bono linde siasa ya Kenya gai tiga turachakira turakirige kama nje as siasa ya Kenya no mondo one term to be specific igonde kiama ya DCP and mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua na into nabantu tote banga State House mandeo tayara State House nabanda ote abo mheshimiwa batete kogenda State House nchenge ndongo matainga tigali gie diogolie byanda adi wo mwa bantu bae akende nge baje kuya riri tabaje gosali no mugusio minda sabeta State House yabeirwa matuka mange njama tukona kinonzi pina maetenga the day I will get a chance you go State House that's the day my life will change but I've come to realizing on your State House have been turned kobanga nenyomba muntu okogenda kulio mochere ne chingende kwera na kujigusiko kule lyogo na endelia ndangenda ya kusarekeire that should not be the case so aba kusiba mtu tatoibange tobamo kiagaronya mtogo toro opposition tokulia serikali ndogwa tumugusio kulia serikali mga Matiang'i Matiang'i tago chemesa so mdoso yone Gachagua ku negotiate onya tabikiti bantu bayamo bona bataba ya kuire mesa na bwa babutoira ngori bakonda kulio mochere so to me aba kusiba minto enchara yeri tukelimo teto sarili elieta teto twale mesimamo ntoenda nchire mheshimiwa Mingo Magara siasa umanyete nevuga taya nandi kwabelya sama tukabange sana bwango igana aroro mwana siasa yo mogote abanga mugaso nigo morobo mobwa boli bakwamiria serikali otukodigo mukwengeche serikali ase bono yatebekanire amarigania Matiang'i igakorekana ni gakoigwo boroso n'obunyamasi ne serikali muri close na Matiang'i by the way Matiang'i no onde setimba Matiang'i was supporting us yae and ndobuya mikakati tayari ayanda gukwanwa utakusalia baterieta maite siku hizi noroka butuko na bokumanyo anga magana sokera anga bya ja sokera to kweke ngana butuko bokabuki na uba ogwana igo wataitenga batu wange na position yetu wange toroka na tuweka and you know aserikali iri kala stebono omuntu kweka wabwate basoeti embeo mono igoro yae urombo ngene batama no muntu mwana uchinyamene komo tobete ngo boki agutangani era boboto mono so kweka bakora kende yosipi komo yeria lakini nyasaye ningo ikiara mati yangitakora tikende kukasa ikine bono ni neema ya Mungu tanota abanenga ki mbale bagota masamu yeko gania omuntu agotara ko boko tonyeri yaja ngori tonya no kuri mubiri uwo nyanga we mchara ko yiriere abata to tobekere yiriete lisaleke otambulia patupu kiswali bagote you watch this space no to limari to stay abane betenga gi abane to bwateli kuri to guguru ominga priceless gotaringa ngato to banyamara
those batwa kule men makopo mbamanyite egetoka giasinyire na bongo bakani no reka ngo bateke atwa ngoro mwango egero ya ngoro munyamara na magati ngo treasure bwa koraki gacha na bwali jiba sangatare wontiga ndo ngarango leta nyina whatever. So what I'm saying is abakwana bara musike Fred ugengo matenga ntole moina they say everything too much about it. No nkaro zo kumukwana bale karonzo dawo zo kugurwa ne watermelon no yo ngande batabaka gacha kugwana no manene ibata go dampe ya makali ito ndo taiba kanyuma omwana bwa kanyambuli naki dioko ndiyo na baleta na yote wata kwa Pentagon yaliyo sio kimba tutazamisha hawa na wale wote vinara na numete na otokuru wanesegi embinu enkoro ngoji kuri jinsa rabo na balo tumaji basuka tu wasema no renge found member ya ODM among the Pentagon members asaba 7 ya batanga na ODM njoyo otoko sabo ne propaganda na ngoto nzura abantu balitwara go utumie mchisara abantu utumia bono ibasuka mose ya toko etumuro lakini utoko sabara maya because you know what is happening mwaka innocent ikibesa jikoibwa yani nande ichugura kiro muntu lakini kugara sikoera na bantu ngo libale barosi hoteli yigo muizo mbambeka moja wogia moja nganda ibwakire so propaganda yango azo serikali mpeke kuwa nwe kiara politics lakini impact nere yeye baganya majibu. Okay. Nixon. Yes. Bazuka mwaka atebire erororo igukigotagora serikali irenderwo sobora igwetera sichikura umurayo gwikiama kia DCP Rigathi Gachagua. Siasa yago kora igotebekana ne yo ko revenge. Igabwa tubururu asenye ncho bayitanete na William Ruto. Yes. Abamuko mubwati ko rumurega. Mboene kibororo nga kawo chakosoa gusigayo chakogenda abisi geka na baranyoro choriru urwa somo bwa United Opposition. Mumaene kimubwate nga naira tachi kunchuriria agende ekanisa bune yo murayore asobora ibone ekanisa minetinga. Nsachinde bikoru bya bibwekane bune bya baroro bono bisi. Asante sana asiri swali hiyo. Number 1, aba Kenya bonsi P they are against the president. Ono nyawonsi bipara against barabunki abakonye unki abagwaserete. So number 1 into DCP we don't have any revenge. And so far United Opposition has not settled on the candidate. Candidate Johnson P name sabali. Ntuiga ntokora we are consultating na bantu betu twandrete kubeka. Na gotebia abantu baitu njono ya masa abantu balenge UDA. Mimi nilisimama hata nilikuwa chairman wa UDA Utawala ward. So ntuna abantu twabere na kasonga matuka yonsi. We understand mangana na mienendo yae. So kere party leader ya nigente gotebaneke. Ero manyene bago tebanga o ema umonta hipopotama zero jego tenge mamba nere wounded. Ayoma kurugo kane. Aina yo wrong. Gachagua has served with Kasongo for almost 2.5 years. Those 2.5 years again to yoga to anyorre Kenya SHA is not working. Our institutions are not working. We are in a crisis. Our nation is turning to be a banana republic. Mwisoni na lewata wali utawala umosubati umugonjwa amewekwa kwa barabara sababu utawala ina hata health facility ya serikali. Na unasikia hata kama hii county ya Nairobi pesa zinaipiwa kila mahali. MCAs wakitaka kuimpeach Kasonga anaita MCA, anaita Raila, wanawakalisha chini, wana condemn corruption, wanatafuta ile muosho yao, wanawasha corruption. Mangana itwana abantu betu bere na kustandika. Okay. Fair enough because gakurita chimbunda chine no Nixon. Mheshimiwa. Yes. Togendete kuligera libura ibwa gusi. Yes. Abara ibali bali asensemyo yugo support ya serikali yo sigusire serikali sponoiga. Niyo bagateba na magendero bakuriye. Baletera umugusi. Gwagekwanira sobwagale. Na hande bamanyire bateba bali asensemi ya matiangi nigo batagete gotarire gotia yegere banyare konyore birugo byoko chorwa. Kurwa sechisa kuchegusi. Nambemo batebenga omanyete nyani akienda kufa kila mti uteleza. Ubiyaga miriro. Yango tebiga. Onye tali bachi tukonyora nga twanyore kira kitakurugusi. Kindiki himself ochile gusi 9 times. We have never had a vice president who was gusi 9 times. Ngikaba stua. Banyoru liraro. Bajikote magutushiri inga empowerment ya agiri ya chile parara. Nada bantu bakota ichibeza bakaro kuya
ene deri kire kitebwa timuma ne chimbe by the way ne chimbe pipiro cho cyana jiji abarwere bicabarwe bakuri gaki ne cya capitation bakuri mose igeje barabakuri abakabara baria. You tell me na yumo takuruzini million 100 akuru mukutumeka one week we million 100. So onye mati ayimono yata zukonye bamuwa kwa barabo taima yanki naboda muoba ide jenjoro ine angi ko muoba yata jiko se to choro gegara esfari umnya to kusichimbere jimon mukumoja paka bacha. It's big, bizarre, confused. Yango ejare tu keri mumwa ko yata heba tego to konya to bikiri solve to ngabata ko yata baleka no buibuli ikero nyende magenda ko touch kiro muntu apa budget system no budget system was 5000 mbale ngabata yatukuzi akare milioni mbili na saidi milioni moja na saidi nusu paka katika tukuzi. So ngaba ko minyoka magenda ko nyanga yale atana wocha paka matienga jere ko ngwambo ne ara para ko ngabata ko molimia ajiko chorwa. It is ina ngabro mosomera kwa mbele na nyuma ekeneke maana ngaki tunataka uongozi bora ulikiro mundako nyama magendero three selected few but we close no mujumbe bali mamanyito MP ubata supporters baye because what they do abako ngiro muntu no aboje kuza kiro muntu acho kwa MMC dawa to 100 tawo cho muntu tamanyiti utako cho na kyako bana democracy is no nyo to lini nyaleme bakora magendero. That's why taxes are an equalizer. Taka mo tax ya ito osa utumagana treasury na ene ko bagachibe za Kenya equally kiro mutoko na kyonjora because no yuto wakete kura ngo mbona chware bako tobo ke mosebo kama to ito ke na ne mata binga apa chinga bako reke bahari Kenya no ne kero toko da bunga nga serikali ngo korera magendero amagendera ya konyenga yale na get tangible cost of living because if economy is working like they tell us angaba to barikolera anga factors njira sieku we are losing 5,000 jobs since our president came to power. Sikamba kile cha sheri cha chile chinde that downsizing you are creating jobs you are telling us mbapeleka watu 1400 ngambo emine tinga kere gerali tuko chindanga ibere chiboye chikuwe 250 every day because ududa ashiro bogambe. I mean what kind of lie is this? Even when you utakora kugura bokwana bolimo lokera ko tabio mwana motebi ga kinga ki moe sabu enkomo atajara go totwe a puzzle e 1+1 otabenga abantu bajire 400,000 isiko ko remeremo. I think we Kenyans are more bright than that. Ama Kenya banga need and I'm asking about Kenya baitu everything is yobindo byozipi. They don't bother on what we are doing. It but concerning a key into Brakoruya, and that's what we're saying, what we are saying. As I'm going to Rusa Magos, you tell me, Sha is not working. Adani Jache Kaira, Scaptin Tayo. So what is function? Or to what is the guy more? Kurende serikali yote bangumanyete imirubili yao babegete yaringe deliberate yaringe mekongekora the old order yabwate mechande menene sana. Igobono li tanga ni gagote banege kombe konya gusibikurume. Kurumara aranga ubucha ubororo. Wakoleki ugasirire bono lendo tebire systems are now going to work. Which system? Citizen which is porous, please, but every procurement but you got control from treasury the same effect. No need to go to housing levy which audit. That's why any budget program affordable housing. Maambia chache juu chiro chichiro. Maambia chache juu chiro police station. I think we're being taken for a ride, and Kenyans must stop this nonsense by voting these guys out. Tiato so as county government. Egoro mumenyo Nairobi aiga. Yes. Asibuga ngo iga twarora ba MCA bagotaka kugenda osio koiro muswada se county assembly ya Nairobi. Bachukukwa nerembu yo murai okorokwa Johnson Ada Sakaja. Ine murai wikia magiodi mgotebare bona ba MCA babwenete konyora chinguru ba oversight ya ba MCA chisabali chabo cha Nairobi aho cha korora na ba senator chiabire chinko musana na ande asense mende na anda ba MCA aba barangirwa batebi kuratiga kora iga nkiuligere tikilia kibwenete gokorwa ase chi serikali eje county government. Number one, there is a mess. I think county government each have created mostly to enrich some few individuals. So far, devolution here totally has served the intended purpose. Like in Nairobi,
aba MCA they observed keenly bakaranga the governor is not working. Ebinto biri because they are oversighting the governor. Ebinto biri chi hadi chiria ruete 85 wards cha Nairobi. Hakuna kitu governor amefanya. Waka discuss minor boundaries nga ntuna ba Azimio ntuna ba UDA. Waka agree nga let us impeach this person. And that was for the best interest yomukacho Nairobi na Montondu Bwensi ucharity about Nairobi. After why currency ebinto byensi bibi abekirwamo aba MCA ba rule statement ba collect signatures Raila a person who proclaimed to be the father of democracy. Ogotewa kanero ogotetea wananchi akasamo nyaba aba MCA ba ya paili. Aba MCA bangete wa summon di bangainire nga you be given rumors nga to 5 million nini rumors say that they kiro monta to shilingi 1,100. So my question is 100,000 it is equivalent this mess yenye Sakaja amekosa Nairobi. Please, I need to weigh into this. Kora change very no, not go kuira once. Aki ngaka paka hisenekem. You see, Raila yawatangana baba wa devolution. County assemblies are independent and not subject to supervision by any arm of government. I remember in the old days, William Ruto was opposed this constitution. Raila has joined him in pulling down devolution. Like you across solve the problem in Nairobi if you don't know it. And we know for sure some of these county, I don't want to say but it's about corruption and bribery across the board from the top office. Pakasa. But basically what we are saying, most governors, and they can carry a Bible and say no. They are actually siphoning money and giving those ones demigods called party leaders. Okay. We are killing devolution. Okay. Umweshimiwa Omingo. Nindo chaiga oyo makuru kunga clean chick Ken Walibora abateba Muralia ngwaneli honorable Magara. Tiganda arako ama igao no raiga. I truly appreciate, thank you. Bono liswali lindelira iga tokogenda guchibosige kara tigaturabeke nkwana itana nemono asomura yokuru kwa Matiang'i na Maraga mbamanyete elioba liense ya Kenya iseliera yani chibaunda lichiense yonse ya Kenya ntobaso gotoka togokwana gusindu tweka tutarasoka isiko egera tonyale ko batoka te yabande ngaki yaya enerenjira tokogenda because siasa ya TV kibina muri gekera muguri gyoborai korakora muri inchirinde mwararigiri mbaringa mubwate nitangani tiga I would also dispel the rumors Gomogota Maraga na Matiang'i. I think talk about a bit myopic. Bono kama tokwa naiga abantu ku central but I said that high table they are about 4-5. Murata banga kibaro. The more the merrier. Apa Kenya no na bari bara hadi team area tikabosu bache gonda yemo even people know who has got the profile you see editor wetani yonde. Now number 2 you cannot sing and to national appeal kangabono rating of our candidate kangabonere onyanguzi yoka kaigure oyo tokukwanira Umaraga without necessarily saying whether it should be out or not or dakara kumujwa kibintu bya yalia takumurama please it doesn't make sense at the right time abantu ba chore asagora bagotacha remember Nyachanko already arengesa as a presidential candidate na nyona. People chose to give votes. Please give. Let's not dwell on that. That's minimizing our thinking. Now, Baibere Maraga has been, of course, head of one government, arm of government. He may not be knowing Kenya much, but Fred Matiang'i, and of course, no, Kenya Maraga. We have courts all over, but Matiang'i has been a national official of the entire national government. There's no way he has not stepped. The reason why I'm rating it fairly welcome. So, and that's the reason why you know, Uzi. They are not there, by the way, a swing vote. So that's not mean mess our thinking.
no ngasa kwa kana bagara gamba possibly ngondo chamo project to bwata nelinga no ne biso gwebike bona bula so to bwata siamba to yore community ya menega na Maria makapa to bwata si yete ya chira so let ntumba sikuba ntumba ku minimize nega na yugwe chaya yonga muno chaya nyoko na le kubiadit so kuti ukonfine which you see that thing antra soka we are still out we use the yata waje matengana ngwangige that day we were in Meru ntoraba confined really muno mutakoteba nelinga ki we have the numbers by the way in Kisii and diaspora paka ngumbu we can actually galvanize close to 1.8 million votes so muno musi to so jaka chose chiakwe ikiaba to bwade dijana di kura akimwaka muna bono ndara nyombo mwaka paka mbete kana ina nyombe ya sababu bakona kuweka kana nentu bakatanga kene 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 wachokurua Nazareth ya Nazareth de chebyaro mwana gusibono aso muskema tianya kurbono lende abange batebanga tara nkabuya akwane no mugusi amotebye kirenga aso boikirano akwikansa izisi karashite abagusi bamutega bono genda isuko tigemere media insuaya akora maskani akora akabata ibiko bono kakende no sorosha basani ne mumanye go seisi kontu bwata di erieta in a few days to come abasani bali ngocha baleka bono ngakyo no negaro gende go jabu na no ndabanga na ndo turaro ruwana muntu manye ne into jo gorke ngane ga tuire ngora ga tutate ture ndege tuka so ina matuka makarosio aba boss principles bali basani betu ajolire abanga go kumia nge twana ngiri ukatokanya garia se kabiria minto mwanya getinga tokanya mbo bitugocha ndaende ga kito tatere ndimo igora macho mbogo kuche nyumba se nyoka ko rubu kiba itu very sad Nixon wanyo ngora muinalia ayiraga sibijora ro takura bajoko kiara bagara takorage acha koleta Nixon yes umugusi ko ligaro burai aye nole nyombende yes nyombe yole ko noroche ngamugusi nabwatelibaga nabwate every chance epatrida ya never tena kiro muntu boni get this time kiro muntu abeka abantu bayamo nakibona njengo tenga abukusi nonya kere maraga batankuri yaro burai ari gwanja asenje no anisi ka muntu bakurigereri umuntu bagukwana no imatia so to koleta babere no gujese double chance okay so njege ndonda tayo mu gusinga kabamo don't lose focus okay to registration of votes ngo chakere ebichane bito bya kwana sana they have talked so much baanda manire sana bona to batenga tabasoke ba register chikura let us speak on the ballot ingega rotali support Matiang amini utali nsemo ya rule nsemo ya gashawa okay number 1 siasa ne bata dynamics change sana na siasa kerogo join siasa ngo we yole no na sore as a ward inde utawara umugusi we have numbers lakini abantu babate nambere na abantu ku central because the first MC ko rwegara ngo umugusi woni go yoro wal ku central so my understanding is ko under nomination na ndenyo re ticket is well as done okay yes mwanchu muligirali ni gotore umurobiri bwa soko bwakire ni gotore no mwishimi wa Uminko Magara na Nixon no aragaiga asitogendete gukwanira igoro ya siasa na nemono twasoira seliro bali yagusi na kurigereri bali bakurigyo burayi bwense nkikeli babwenete gokora na nemono aso Uminko Magara atatebinga mugusi na bakogenda korota na ndo tebire timu basa kwigorera umugokoso nyumba asitogendete kurugira tiga umwanchu muligirali tunyara ko batoko bali bagali omweli kwara ndo chichinsa cheikire turuwe birengeri bito byo mweli asobwango na gukora umurubiri na ndito chitonyorera ibaga umwishibi watocha tukwana mangana ali gusina mange sana andamono buno ko liyo kwari ko liyo bo senator ninkagere tinga no bwate kerengereri kiabene kukwanera no ne county government minto mwene getinga byamano na semwa betamansi na go gero interact na se soko TV burusugu mugusi na denyo ndo chenga bo sen boche burwa ente gitanga ningo sawangelinga ga kiminto takonyenya tuoni ndi yao otara mane iri tukora goro mwaedo tugaba na baitu na barigo tumata tuko chora kira yekiro mwaedo ine totanga maraga chakaire tuko mwana mitako asuke busyo number 2 byamura support na nyere kwa samusi tinsija kufa moyo ninyengene tenga ipo siku nando bogabo sene taboli bwa matalia ndojenga bono boche bobe kana botaba ine ngambwa mbwade si amro se ndingo tukubolia ni ndojenga
ntonyore buraibo chegusi. That would be, I think, to me, insako tabunga buata li bururu go so buate etuoni ukomnyokiri bururu. My focus is more on the head of the presidential candidate. So kwa ntonyore gutu elia ndapiga no chiangaza kima ngari nje nyoke sabari lakini ntoko choko kumnyoko chukuliye gutwa otonyanga turarabye kinyambi ko rugusi nanyora adi ya bagoyi. So biamona so support ko center kwa Kisii County. I'm still there, your candidate. You are truly na ninawapenda bado sijafa moyo na ndi nobody na bebe vya kigima Nixon na ikaru birengera byo bimwe no ekwanyorwe bara yagusiekerera. Asante sana. Nje birengera bya namba umuntu gutawara mukacho mugusi gutawara nje Nixon Mbonge Okindo kichana kino na vere neno matuka mange mumaite nkori ginde garogali utawara ni manyete nga ntugwate candidate tukorugusi na ndi ntumaite na hajaje ne nyumba yae tutaramo nje ninga understand it na ndi ntumete arama yetu no tutegeta mato nikusikiza ground tuwasikizire central wata one time Mombasa wanasema one time abantu wa kambani wanasema one time ase troje abantu banya tora decide bya western lakini ndoje ngai almost half wono mugusi na nusema one time all in all ekeroge ngonyora matiangi osegachagwa tuya kigimo mwancho muligereri no muroberi bwa nsoko bwa kire twachagete chinsa 12 cia mambia na ande na bondoche omu producer ona kurwa sensemeli ya kabere John Kebatiaga nte bagobwetera na toldi ngachinga kicherero mweshimiwa magara twabona toko banone litukoligi matukwana na mange tutarakwana rero twachuta igoro yobora ibo igoro na ndibona twateba tucho tukwanire amange gochime kera tugona konyora libaga na ndi nimatenga mugaka nubwa toba semi gochia sumugusi aranyara ko bagotegerera nigo twari kubwatera noyo minto Diana Bindemo lieta bia bekabu nacha na manyanga borandi rinde bono twari kolire nane mono gasuka guchia semeli ya kabiro chikora nyore kombe gecha na inche ngurunde gaiga ngota bigendera kuligirira mirobiri ito ya Soko TV na elio nyare ko bagokonyora obasemi aiga no oborusubo mugusibule lietalia ni Innocent Tora na mambi na tokore na twakora leo. Eye Soko TV uboroso bumugusiye Soko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Soko TV uboroso wo mugusi.